Lo gingn, Daniel ? Èl mèm ? Ah. Lé bon. Ah, koman sa va ? Bien, dousman, dousman. Sa, li mèt konf, ma di, in kou bann Bondié la. Kosa ou fé avèk in morso konf ? Bin, li mèt in kou Bondié dofé. Ah, pou alim dofé. Bin. Pou alim dofé konf, alor. Bin. Atann in kou la. Hein. Bin, ou néna in alim gaz é in morso konf. Lé pratik. Pratik, non ? Hein. Sa sé bril out min. Fé kwak malbar i bril pa la min, hein. Ouais. Hein ? Voilà. Ah, fo touzour troi konf, hein. Fo troi ? Bin oui, Brahma, Shiva, Vishnu. Brahma, Shiva, Vishnu, pa in dofé. Touzour, ma di, sa, bin, sé sa lo kréatèr. Eh, ouais, ouais. Apré, sa, konmsa, dan la télé la, na rienk malbar. Hein ? Sé sa, alor. Koman sa va, Bernard ? É la, dousman, ou lé bien ? Sa va, sa va, mi oi fine prépar tout la tab, atèr la. Bin, hein ? Épi, néna dan Sili, hein ? Oui. Fé in kari poison rouz. Avèk Alexia, son madam. Ouais. Nou néna in ti kamarad osi ki part bientôt, ki été de passage en France, hein, li va ni, ouais, avèk son papa, son madam, mi koné pa kisa, hein, donk li va ni avèk in pèrsone. Épi apré, nout ti ékip abitièl, sof ke Toto lé pa la, parske Toto lété koviné dopi kèk tan. Épi, ouais, pa grav, sa, si lété koviné, lété koviné, mé li la fini la mintnan. Ouais. Sof ke la, li la fini, mé li la diaré. É sa, eh, di ali, bon, i mèt in so pou li. Parske li èm kas ali lé kui, Toto, la, hein. Ouais, ouais, atann kan li va arivé, hein. In ti bonzour Calix osi, parske li la pankor trouv ali. Voilà, Calix osi, mé Calix lé in ti pé pri avèk lo foot aktièlman. Ouais. Donk, mé semèn proshèn, li sera la forséman. Ouais. É voilà, donk nou nora nout ékip abitièl, hein. É in ti bonzour a tout La Rényon. Voilà, voilà. In ti bonzour, i paré, a Télé Kréol osi. Télé Kréol osi, in ti bonzour a Thierry Araye, son ékip. Thierry Araye, son ékip. Voilà, ok. Alé, nou artrouv talèr alor. Alé, nou artrouv. Alé, bin, i pran bien out fé la. Bin, ou la mazine Brahma, Shiva, Vishnu, té. Ah, dakor, dakor. Sou la mazine Brahma, Shiva, Vishnu, lé shèf de fé la i alim. Alé, bon la, ok. Hein ? Bin, lé bon. Ma aprann in afèr zordi. Koman i lé, Sidi ? Sa va ? Sa va ? An plin préparasion ? Ou lé an plin, ou komans la, alor ? Ouais, komans la, hein, parske Bernard, nou koné kosa sa fé avèk son kok, avèk son baba fig dedan. Baba fig. É la, ou, kosa sa fé, ou ? Ah, moin, sa va pran in ti poison. Ah, in ti poison rouz. Poison rouz. Hein, sé kardinal, sa ? Kardinal. Ouais, bin, kardinal. É kardinal, i trap avèk fizi soumarine, sa, non ? Eh, mi koné pa. Bin, bon, mé i trap avèk lé zin osi, i bèk lé zin, li. Lé zin. Bin, la boush lé gro. Néna rienk péroké, la boush tro fin, i bèk pa lé zin. Mé pa tro for la pèsh, moin plito kuisto. Ah, ou kuisto. Lé bon, alor, hein. Non, non, mé sa, sé kardinal, sa, hein. Ah, ok. Domoun i koné, la, va gingn bien di anou, la, sé bien kardinal, sa, hein. Sé bien kardinal, Bernard, hein. Lé zoli an plis, hein. Hein, lé zoli, lé zoli, lé zoli, hein, lé bon. Ou la fine nétoiy ali in ti pé. Sa la fine raklé, la, zis pou... Fine anlèv lé zékay, donk i rès rienk pou ouvèr é vidé, hein. Ouvèr, nétoiy in kou bien prop. Hein, parske sa, lé fré, sa. Sa lé fré, sa. Sa la trap yèr mèm. Yèr mèm atrapé, hein. Ouais, yèr mèm atrapé. Ah, lé bon, alor, ok. Bin, lé bon, bin, nou sa komansé, alor. Hein ? Non, pa de problèm. Alé, bin, tout de suit. É zordi, pou dir konmsa ke, ouais, é moin, zordi, la, mi fé kui, mé sé pa moin i prépar okin zépis. Ah bon, kisa i prépar zépis ? Sé li i prépar tout. Ah bon ? Li la di amoin, Bernard, fé pa rien, ou. Amoin i prépar tout zépis. Eh bin, dakor. Donk, moin na la shans. É kosa i fé, ou té doi ali in moné, ou pèy ali an préparasion zépis ou koi ? Non, sa sé in shantaz, sa. In shantaz, alor ? In shantaz, in shantaz. Bin, lé bon, la. Bon, mi rant pa dan zot shantaz. Mé lézot shant, zot tou, shant zot morso, zot tousèl, hein. Lé bon, alé, a tout de suit, hein. Alé. Lé bon. Bernard, sé koi sa ? Sa, sé pou lapéro. Sa, sé pou lapéro ? Sé in ti morso por, in ti pé salé, donk mi fé bouyi ali avan. Ouais, in boukané, sa. In boukané, apré mi fé frit ali bien, apré mi fé in ti lapéro ansanm. Ah, donk in boukané frit. Hein, ou sa fé frit ali, ou koup ali par ti morso, é apré fé lapéro avèk. Fé bouyi ali avan. Hein ? La, ou fé bouyi ali, la, parske na lo fé desou, lé pa tro for, fé pa bouyi ali tro for, la, hein. Ah, non, mé, ah, moin, la, mi koné poukosa sa, de fé, lé pa fé mèt for, sa. Hein, sé shinoi mèt de fé for, solman, hein. Bin, sé kan li néna in karay. Hein. É de fé, kan li dousman, li pran son tan, mé li kui. Ouais, ouais. Bon, bon. Hein, bin, lé bon, la. Hein ? Ok. Bon, mé nou atann sa in instan, alor. Bon. Ou la amenn out kas a outi ? Ah, sa, ou koné. Sa parti pou sé in bon kuizinié, mé nou na bon matérièl. Bon matérièl, nou na bon matérièl, ouais. É a shak foi, la fini, ou aranz ali dan lo plastik, tout. Aranz ali, mèt lo plastik, tout zafèr, é domoun i gard konmsi lé nèv. Hein. Mé lé pa nèv, la fine sèrvi. Ouais, ouais, fine sèrvi, mé ou pran soin out bann zouti, ou, hein. Pran soin bann zouti, sa lé prop, sa lé kalé. Parske kan ou fé la kuizine, kan ou na in bon kouto, i koup bien, la, lé gayar, hein. Ah, i fé plézir. Ah, i fé plézir. I fé plézir. La, ou pran plézir a fé la kuizine, hein. Bann madam la, lé kontan kan i fé la kuizine konmsa, lé prop konmsa. Hein. Alé, bon, alor, ok. Fé in ti koukou, Alexia, alon. Koukou. Li la pa gingné zordi, hein. Ouais. Mé lé bon, ok. Nou lé la, nou. Sa, sé koi sa, Sully ? Sa, sé mang. Fé in ti rougay mang. Ah, sé in ti rougay mang, alor. La, sa, sé vré mang, vré mang sovaz, sa. Ouais. Lo dé mèm, Joe. Ah oui. Hein. Mang sovaz. É la, ou fine bat ali tout, hein ? La fini. I rès zis pou mèt in ti pé de sèl dedan. Ouais, piman. Lès tranpé. Non, lès tranpé. Ah ouais ? Apré, mi pèrs ali, apré, mi prépar apré. Lé bon, alor. Apré, ou fé in ti rougay, konm dabitid. Voilà, in ti rougay. Ouais, di amoin talèr. In ti rougay, bon, i pas bien avèk lo, ah oui, i pas bien avèk lo poison. Poison. Ouais, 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 ouais. In ti pé de sèl dedan, hein. In ti pé de sèl dedan. Pou anlèv son amèrtim, sa, hein. Voilà. Hein ? Nou va mèt sèl fin, parske li fonn dedan. Ouais, hein. Mé la, konm la gro sèl, pa grav. Konm la gro sèl, tanm sa pou pa lo sèl dan lo tan fonn, tro dedan. Voilà, dakor. Ou fé konmsa, ou mélanz in ti pé dedan. Voilà. É ladan, ou la bat lo mang solman, rien, hein. La, ou razout solman de sèl, hein. Voilà, ke de sèl. Hein, in pé de moun, kan lé ankor an lo konmsa, i razout in pé zoignon pou ke néna in pé lo gou zoignon défoi, à mon avis, hein. Si, si, à mon avis, sa, in zour, hein. Ou fé apré, moin, sa. Ouais, ouais. Pou linstan, mèt de sèl. Voilà, pou linstan, de sèl. Ouais, voilà. Hein. Mé bon, alor, hein. An tou ka, nou fé in ti koukou, hein, kamarad anou lé pa la, hein, mé Bernard Atoumane. Atoumane. Hein, oui, in ti koukou. Francis, hein, parske zénéralman, a shak foi kan li lé la, la rougay mang, sé touzour li i fé, hein. Ah bon ? Atoumane, sa, sé sa spésialité, sa. Ébin la, nou va gout in ti kou lé vot, alor. Hein, lé bon, mi lès aou alé nétoiy lo poison. Lé bon, hein, parske, apré, ou parl dernié, mé sa. Dernié. Poison, sa tèlman vit. Sa vit, sa, poison, hein. Voilà. Sa i kui vit, hein. Lo tan pou prépar mon zépis, bien la, lo tan fé kui son Lé bon. É la, lo poison, sa fé ali koman, ou la, hein, an kari ? Kari normal. Kari normal. Normal. Avèk in ti pé kotomili dedan. Voilà, in ti pé kotomili dedan. Parske kotomili, la, si ma gingn kotomili. Voilà, in ti, troi ti bransh kotomili dedan. Voilà. Épi sirtou in ti pé, ti fèy, dé troi bransh kaloupilé. Lé la, lé la, lé la. Voilà. Ma fine rodé pou gèt la, ma parti kasé se matin, tout, hein. Oui. Out fèy kaloupilé, tout lé la. Hein ? Té, Jean-Claude, hein, ou koné kosa ma bezoin, ou. Mi koné, mi koné kosa ma bezoin, moin. Bin, mi antisip, koi. Ouais. Ou la komans konèt amoin. Bin, mi koné, mi koné. Lé bon, alor. Ok. Lé bon. É out kari poison, alor, hein. Ouais. Ou fé out sos kréol, é apré, ou razout out poison dedan. Voilà, pou fé mon sos, bien, tout bann zafèr, lo piman, tout lé zingrédian dedan. Mi larg dedan, mi tourn in kou, apré, kan ma fine tourné la, mi tourn pi, mé mi pran lo marmit, mi sekoué. Lé bon, lé bon, alor. Apré, mi pans tout bann vié gramoun lontan, épi sa, lé parèy apré, hein. Tout lo moun i fé parèy. Tout lo moun i fé parèy. Ouais, tout lo moun i fé parèy. Lé bon, alor. Sé la mèm zafèr, la pa, Bernard osi i fé konmsa, li, non ? Oui. Hein, poison osi, parèy, hein. Bin. La sos dabor, hein. Oui. É ou koné, na kèlk pèrsone i fé frit in ti pé lo poison dan in ti pé de farine. Sa dépan kèl poison. Sa dépan, hein. Lo ton, par égzanp, ou pé pa pran in poison rouz, fé frit ali. Ah bin non, mé la, sé lasasin. Ékout, si domin ou fé, hein, demoun va kozé osi. Mé poukoi pa ? Bin. Poukoi pa ? Hein ? Oh, mi trouv ke gaspiy la fournitir, si ou fé frit ali. Ah, la proshèn foi, ma fé frit bishik, apré ma fé in kari avèk. Lé bon ? Hein ? Ouais. Lé bon, ma fé frit lo bishik, apré ma fé in ti kari avèk lo bishik frit. Voilà. Gard sa, gard mon kouzin, i resanm... Koman i lé ? Koman i lé ? Eh, Benja, non, pa Benja. Ah, Benja, Portré Benja, hein. Portré Benja. Fami, bin. Ah, ou sé koman ? Moin, Clarel. Clarel. Moin sé kouzin. Ah, zot kouzin, alor. Lé bon, ou sort Bagatelle la osi, alor. Bagatelle, touzour, bin, Bagatelle, oui. Touzour Bagatelle, alor. Bagatelle, oui. Clarel ladan ? Non. Clarel Lindor. Hein ? Lindor. Lindor. Ouais. Lindor, voilà, voilà. In ti koukou a fèr par la, in moun, hein. Ah non, non, moin, lé bon, la fami, ou amoin, koné amoin, Bagatelle, voilà. Voilà, égzaktoman, égzaktoman. Ou la vi, isi, na piman, hein. Hein, parske la di konmsa, zordi la, hein, tout lo moun i manz piman. Ah, i manz piman. Hein ? Mèm dan lo poison, na ti piman kabri, na fé tout. Ah, ou la amenn piman kabri ? Ah, amenn piman kabri. Hein, sinon, nou na osi piman kabri isi, hein. Ah, amenn piman kabri, voilà, nou na tout sak i fo la. Voilà. Hein ? Zoignon, tout lé paré. Zis pou préparasion pou Bernard. Préparasion. Préparasion. É donk la, ou sa fé tout lé zépis, ou sa fé lé tomat, ou sa fé lay, ou sa fé zoignon, lay, ou la fine komansé. Voilà, sa. Bin, ékout, moin, mi lès aou in ti kou. Lé bon. Hein, mi sa oir in ti kou bann Bernard laba, li asiz lot koté laba la, hein. Mi sa oir azot in ti kou. Bernard. Apré, mi rovien talèr, mi... Bernard lé malin, li la pri son dégous la, li... Apré, li la parti. Parti. Li la parti, li, bin, ali, bin, la di konmsa, ou doi ali in afèr. Donk, sé ou sa prépar tout son zépis pou la pèn. Mé la, mi doi ali plis ankor, mé li fine komans fé sa. Hein, ouais, bon, alor. Bon, bin, mi sava, mi sava, mi lès aou, épi apré, nou va oir talèr, hein. Bon, mi lès aou tousèl, hein. Lé bon, alé. Ou la pa pèr. Inkièt pa. Tousèl, hein. Pa pèr. Lé bon, dakor, alor. Na mon kouto, pa pèr rien, moin. Ah, bin oui, ou na lo kouto, pa pèr rien. Lé bon, fé atansion kouto aktièlman. Nou néna in bonpé fé divèr èk kouto aktièlman, hein. Ah, la, pa pou zépis. Ouais, pa pou zépis, pa pou zépis. Voilà, voilà, voilà. Sèl, fo mèt lo baba fig dedan. É sa mèt bann baba fig dan lo sèl ? Non. Hein ? Ah, ou mèt dolo dedan dabor ? Dolo dedan dabor. Ah bon, é apré, kan ou koup lo baba fig, ou mèt ali dan lo sèl. Hein ? Lé bon, la. Hein ? Akoz, ou la anbosh in moun mèm pou koup baba fig tout ? Non, mé li fé tout. Mé kosa la arivé ant zot dé, zot ? In ranson, in ranson. In ranson, sa. Ouais, tan ke sé pa lo ranson de la gloir, hein, parske, hein, Bernard na la gloir, ou na lo ranson. Ranson. Amson, amson. Amson, bin, pou trap poison rouz la, oui, ke, donk, dolo avèk de sèl dedan. Voilà. Tourn in ti pé, hein, mé in pé osi, mèt in pé vinèg osi, pétèt, non ? Vinèg, non, hein. Mé dolo de sèl lé trè bien pou baba fig, hein. Ouais. Moin, ou koné ke sa, sé in spésialité, hein. Ouais. Ma fine fé baba fig, apré, moin, mi koup ali konmsa, mé mont, ouais. Hein, ou koup ali koman, la ? Sé sa, avan. Ou anlèv lo gongon, hein. Ou koné lo gongon, hein ? Ouais. Hein, sa ? Apré. Sili, ou koné gongon ? É mon kamarad, li kri Gongon. Ou apèl ali Gongon ? Gongon, sa, li sou amoin. Koz pa pou la. Non, le gongon, ben la, i vien anlèv le gongon, hein. Le promié fèy, hein. Le gongon, sé sa. Le promié fèy, hein. Le promié fèy, ou anlèv. Ouais. Voilà, hein. É la, le promié, la, nou pran sa. La, ou fèy ali. La, mi fèy. Hein, é konm mi di touzour, voilà, je t'aime. Un peu, beaucoup, à la folie, passionnément. Anfin, i anlèv, i fèy, i défèy, ou koné koman i lé, hein. Je t'aime, Gongon. Bah, ou, Alexia, gard, oula, osi, sa fé konmsa, non, dan télé, non. Hein ? Gongon, sé in mésyé. Sé in mésyé. Ah ben voilà, voilà. La ou anlèv tout lé fèy, hein, é ou ramas tout lé fèy, hein, é mèm lé fèy dir konmsa osi, la, kan ou koup ali la, hein, li atandri, li, apré, hein. Li atandri, oui, oui, oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein ? Ah oui, sa plis lay, konm ou fine mont amoin plizièr foi, hein. Plizièr foi. Hein, la, ou romont amoin konmsa plis lay, hein. Sa, sé tatay. Tir le, ou tir le gongon. Le gongon. Hein, gongon, sa di alor. Lé bon. Ah. É la, donk, i fo in kouto ki koup bien. Sé pou sa ke le kouto la, la, i koup bien. Si ou gard sa koman. Ouh la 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 la. É la, apré, ou mèt dan dolo. In ti pé dolo. É la, ou apiy dési. Apiy dési, konmsa. É frot. Ah. Ah. Ben, fo mèt zoignon dan mèm. Voilà. Pou fé zafèr konmsa. Fo travay dan BTP. Ben, oui. Oui, ou travay dan BTP. Voilà. É donk la, in instan, voilà. Ben voilà, tout la fini. In instan. Fini. Ou té, mé sa osi vit ke sa ? Oui. Eh ben, di donk, plis lay sou dolo, hein ? Mé bon, alor. Prop, fini. Hein ? Nikel. Mé bon. Bon, mé té koné kan ou pé pléré sou la pli, mé la ou gingn plis lay osi dan dolo, hein ? Ben, la proshèn foi, plis zoignon osi sou la pli. Ouais. Zoignon, lé parèy, voilà. Hein, lé zoignon osi parèy, ou la fé. Parèy, ou mèt tranpé, pou pa i bril lé zié. Pou pa i bril lé zié. Voilà. Eh ben, di donk, hein. Ou la vi koman i fé sho aktièlman ? Ah, i fé sho. Hein ? Eh ben, la tanpératir lé for, la. Lé élévé. Lé élévé, hein. É normal, le to d'imidité néna dan lèr aktièlman, lé for parske la pli la tonm bonpé sé dèrnié tan, hein. Ouais, gro pli vien tonbé, normal, apré. Ouais, ouais, ouais. La rivièr la désann tout, la mèt tout prop dan le flèv. Mèt tout prop. Alé voir la rivièr, momon, té sort la rivièr, hein. Bernard, Bernard, lé bon, alor. Donk, a shak foi ke ou plish ali, ou plish ali, ou éfèy ali, pardon. É la, ou mèt dan dolo d'sèl, hein. La, déza, é sa, ou zèt, hein. Déza, fine pran mon plas, déza, ya. La fine pran plas, ya. Fine pran mon plas, déza, ya. Lé bon, lé bon. La di konmsa, sé ou ke sa fé. Ben, gard, gard, non, mé sa, sé konm lay talèr, la, sa. Hein, li di konmsa, ah, ou fé, apré, i komans plis in pé la. Lé bon, Bernard. Ou koné Bernard, la, li gingn pa rès san rien fèr. Li gingn pa, li, gard sa, gard sa. Gard sa. La, li lès sa, la, li sava. Ah, li lès sa, sa, té tout pou ou. Bernard, alé koup out bar. Hein, alé koup out bar laba, hein. Déza, dan out bar, la pran pèrsone. Lès sa pou lé jenn, sa, dan nou. Eh, Bernard, sé nout barman. Bernard. Ben, voilà, voilà. Bernard, sé le boss, sa. Ben, sé le boss. Le boss. Hein, hein. Le boss, le boss du bar. Boss du bar. Ah ouais. Bon, sa, voilà, la rivièr, moin, parèy, la rivièr la désann, hein, la fine mèt prop partou. É mi pans pétèt néna in pé shevakine osi dan dolo, pétèt, hein. Shevakine. Shevakine osi dan dolo, pétèt. La proshèn foi, nou fé in ti shevakine, é nou va alé trap le bann shevakine dan le fon laba. Nou va trap an dirèk. Parske ou néna le ti moustikèr pou trap ali, ou ? Non, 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 lé bon. Sa pa di moin lé konplé. Ou lé konplé, ou ? Ben, i pé alé. Mé bon, nou va désann dan le fon la rivièr laba, nou va trap shevakine. Konmsa, konmsa, mi koné mi trap. Ou koné ou trap. Mé de tout fason, dan le fon la, nou néna shevakine rouz. Le rouz. Ah, ou koné bien shevakine blan, parske a koté ou laba, ou néna shevakine blan. Voilà, le blan, le noir, la, koulèr, sa. Bien, ouais, ouais. Le rouz, li lé pa tro andémik a La Rényon, moin, mi na linprésion. Parske lontan, lavé poin tro le shevakine rouz. Mé poin, sé in afèr inporté. On diré larivé apré, la. Pétèt inporté, laba. Hein, donk, la fé konm bann nak. Ou koné le nak, sé koi, lé nouvo zanimo de konpagni, la, hein ? Ouais. É ben, banna, défoi, i larg dan in pé partou, hein. Sèrpan, i larg ali. Ouais, ouais, apré, i se propaz apré. Voilà, ben, sèrpan la, li trouv in not fémèl ou in not mal dan koin shemin. Sé in foursh, in pié d'boi, la, é li fé pti, li ponn, hein. Voilà. Hein, épi apré, ou retrouv dé sèrpan a La Rényon, alor ke lavé pa ditou sèrpan a La Rényon. Akoz néna sèrpan La Rényon ? Ben, la zamé u sèrpan La Rényon. Mé mintnan, ou marsh dan le karo d'boi, ou kap but tien, hein. Fo fé atansion, kan ou marsh, marsh, marsh konmsa. Ben oui, ou marsh konmsa, ben, ou marsh konmsa. Non, la, sa fé pèr in bonpé d'moun, parske in bonpé d'moun na la fobi dé sèrpan. Sèrpan. Hein, mé shevakine, la, pou revenir a ou, sé shevakine noir ke moin néna isi, anfin, rouz ke moin néna dan le fon la rivièr isi, la. Mavé zamé vi ali avan. Ah, non, non. É kan néna, la, mi di aou néna, hein, parske sé in tapi rouz, la, o fon de lo, hein. Mi koné, moin, parske ma fine rodé dé, troi foi, sé la. Ah, néna, hein. Néna, néna. Hein, ou la di amoin konmsa, ou fé 5 mèt, ou ranpli in barkèt. Mi di pa ou sa dirèk konmsa, mé 10 mèt, alor, 10 mèt, alor, 10 mèt, alor. Pa in pé marséyé ou sur le bor osi, la. Sa marséyé. Ouais, ouais, ouais. Bien, akosa ou mèt dan le fé, la ? Moin la zèt dolo, moin la rofé. Ah, donk le boukané, ou la rozèt dolo. Apré, kan mi gard ali la, hein ? Mi di, té fé in bon ti rougay ansanm, hein. Hein, ou la zèt dolo, ou la romèt dan dolo, épi ou la rofé bouyi bien, parske la, sa fé frit ali, la. Bah, fé frit ali. Ou koné, mi èm bien boukané frit. Ah oui, sa lé bon. Hein, demoun i koné pa sa, boukané frit pou pas an apéro konmsa, hein. Ah oui. Défoi, banna i rod bonbon, piman, samoussa, nem, alor k'in ti boukané frit, i pas myé. I pas myé kan ou fé lapéro, hein. Voilà. Mé bon, hein. Ouais. É ou la vi koman seli, avèk son kouto la, koman li donn paké la di. La, li fé lo vèr, kan li na kouto konmsa. Eh, mi koné poukoi li di konmsa ke li sa fé tout zépis. Parske li na lo bon kouto. Ah, li na lo kouto. Eh, é li pran plézir avèk son kouto. Ah, kréol, ah, kréol, li komans, ah, kréol, ouais, li pran plézir avèk son kouto. Hein ? Ben voilà, mi oz pa dir lo mo parske, anfin, kwak nou lé rienk ant nou la, hein, mé li joui in ti pé kan li na son kouto dan son min. Ah oui. Voilà, parske sé in plézir tèlman intans, hein. Parske la jouissance, bien entendu, entre nous, lé pa rézèrvé sèlman o sèks, hein, lé rézèrvé osi a tout lé tip de plézir, hein. Oui. Ben, on profit osi in ti bonjour à Patrick, à Bibis, voilà, à tout son bann frèr. É tout bann kamarad Bagatelle la-o, hein. Voilà. Mé figir aou, sé mon frèr Patrick, Patrick Adam, mon gran frèr. Ah ouais. Li kroi li pli bo ke moin, parske moin, in ti pé pli bo ke li, moin, sé moin. Bien sûr. Ah. Sé li, moin koman i fé sa pou pa zépis. Ah, dakor, dakor. Eh ben, na moun arivé la. Eh oh, koman i lé ? Koman i lé, sa va ? Eh ben, di don, néna in shové la shanj koulèr, gard la koulèr la arivé, gard la grandèr. Oté, la di kan la pli i tonm la, out shové i pous. J'aime, hein, ça fait mexicaine, ah, moin, mé na bann pié d'boi de laba i pous. Ah, oui, la shové i pous, hein. Ah, mexicaine. Oui, je vais bien. Mé nou néna ankor lé zanfan. Andina, koman i lé ? Bonjour, Andina Devi, sa va, Andina ? Oui, sa va. Lé bon, lé bon. Ah, out shové la rès noir, oh. Ah ben, moin, mi shanj pa, moin. Ah, ou shanj pa, oh. La pli pé tonbé. Tonbé. Solèy pé pété. Lané pé viré. Ou pé dir son shové lé noir d'orizine. Voilà, voilà. Non, non, mé Julie, kan la pli i tonm, son shové i vien noir, kan na beau temps, i vien blond. Voilà. C'est parce qu'on le vaut bien, n'est-ce pas, ma chérie ? Parce que tu le vaux bien. Voilà, c'est ça. Voilà. Et on a un peu chaud là, t'as attrapé un petit... J'ai très chaud parce qu'il fait très chaud là actuellement, hein, parce que le taux d'humidité dans l'air avoisine les 90 % là actuellement là, hein. Et oui, mais aujourd'hui, il a plu et avec le soleil, on a vraiment cette chaleur, hein. Ah, comment ça va, toi ? Mais t'as des rouges à lèvres ? Ah bah oui, hein. Ah bon ? C'est comme maman, hein. Et toi, non ? Non, moi, j'ai pas. Et toi, t'as de beaux ongles, ah, toi, t'es sérieuse, toi, hein ? Tes beaux ongles, là, tonton, là. Voilà. J'adore, c'est trop top, c'est trop joli. Oh, et maman, elle est d'accord ? Oui. Oui. Ah bon, d'accord. Juste pour les vacances. Juste pour les vacances. Voilà. D'accord, lé bon. Et tu as une petite robe à pois ? Tu connais les robes à pois ? Oui. Ah bon, d'accord. Hein, tout à l'heure, on va s'amuser tous les deux. On va compter le nombre de pois que tu as sur ta robe. Et je vais savoir si tu sais compter jusqu'à 150. D'accord ? À peu près. Bon, ben, mi lès azot alor, hein ? Allez, lé bon, à tout à l'heure, hein ? Et donc aujourd'hui, tu fais pas rien, sa, alors ? Hein, si, néna asé d'moun pou fé. Lé bon. Ouais. Austral, on bosse un speaking, oui. Un quoi ? Un speaking. Yèr soir. Yèr. Non, mé sa, sété kan ou la fé out intèrvansion shé Télé Kréol. Salut toutes les personnes de Télé Kréol, en particulier Thierry Araye. Hein, nou lavé la fabuleuse équipe de Sylvestre et Louisiane, ke mi anbras bien for. C'était un plaisir de partager ce beau moment avec zot et au plaisir de retrouver azot ici avec nous, en tout cas. Bientôt, ce sera là avec nous. Bientôt. Hein ? Et bien, on aura l'occasion, voilà, de Thierry Araye, à toute son équipe, alors. Lé bon, alors, Télé Kréol, hein ? Ben voilà, ok, alors, très bien. Ben, bon, lès azot vaguer à zot occupation, hein ? D'accord, lé bon. Et amuse pas, reviens après, hein ? Lé bon. É tout sa zoignon la, ou fine fé la. La, mi sa koz in ti pé de bann la, ou fine fé tout sa zoignon la. É mon zoignon, ma fini, oui, atann, la dèrnié la. Dèrnié zoignon la. La, rogard lé dèrnié, koman i fé la. Fini. Eh ben, di don, té, i fé lo vèr kan néna in bon kouto, hein. Oté, gard Bernard, ou la vi koman li fé lo vèr kan néna in bon kouto, té. Non, ma touzour di, sili néna in galé. Ah, li néna in galé. Bon, non, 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 di sili néna in bon kouto. Néna in bon kouto. Néna in galé ke tout demoun, ke moin lonèr. Ah, ben, voilà, voilà. Donk, tout bann zépis, sé prèsk, zoignon lé fini. I mank ankor lé tomat osi, la, hein. I mank ankor lé tomat, hein. Épi sa osi, lé baba fig osi, sa va koupé. Sa va vit osi, sa. Ben, lé bon, ma rovni in instan pou koup lé baba fig, dakor ? Lé bon, alor, hein. Hein, ou la vi, kan ou fine koupé, sé la Bernard i vien. Parske Bernard, zordi, la, Julie, ou koné kosa li la fé ? Kosa li la fé ? Hein ? Eh ben, li la gingn in manèv. Ah ben oui, alor, notre chien Sully, ke lé la. Oui, alor, paré ke zot dé Sully la fé in pari. Oui. É ke Sully la pèrd. Donk, Sully na lobligasion zordi de prépar tout zépis pou Bernard. Aïe, aïe, aïe. Bon, ben, Sully, Alexia, ousa i lé ? Bah là, elle est en congé. Elle est en congé, mais il est pas là. Bon, ben, en tout cas, mi fé in gro bizou à Alexia et je lui dis à la prochaine. D'accord, alors. Ok, alors, très bien, très bien. Bon, là, ou komans lé tomat, alor, hein ? Voilà. Ou la vi son kouto, koman li koup bien, Julie. Oui, oui. Regard sa. Andina, vien voir son kouto, koman li koup, hein. Atansion, le fil éléktrik ki pas desou pou la limièr, mé ou la vi, ouais. Regard son kouto, koman li koup bien, la. Ou la vi sa ? Eh, sé pou sa li la di konmsa, sé li mèm ki prépar tout zépis. Sa mèm, li di anou zordi, li libèr anou de tout zokipasyon. Voilà, ouais, parske li vé fé lo vèr avèk son kouto. Ah ben, li na bien rézon, an plis, li va alé. Eh, sé koi sèt èksprésyon fé lo vèr, la ? Ben, je sais pas, hein, c'est que c'est verdoyant, je sais pas, c'est fé lo vèr, hein. Mé ke sa, moin. Se vanter, ben voilà. Se vanter, ouais. Se vanter, fé lo vèr, se vanter, hein, Andina, ou koné ou ? Se vanter. Eh, la semèn dèrnièr, nou lavé lèksprésyon kanar lé noir. Zordi, nou na lèksprésyon fé lo vèr. Avèk li tou lé zour, hein. Tou lé zour, nou na in èksprésyon diféran. Ah, non-stop avèk toi, on n'arrête pas, hein. Non-stop, voilà, voilà, voilà. Mé mi vé savoir, sé pou sa. Ben, écoute, avis à ceux qui le savent, voilà. Dakor, dakor. Avi ou avis ? Avis. Est-ce qu'on prononce le S à la fin ? Non, avis. Hein, zot dé ki sort de l'éducation nationale, la. Mais depuis quand tu dis avis ? Ben, il y a des gens qui disent avis, mais tu vas pas dire avis aux personnes qui le savent, ben non. Ah bon, bah bon. Néna in moun i travay dan le BTP, la. Ah, ou défoi, ou vis in pé osi, ou ? Vis tol, vis de boi. Vis tol, vis de boi, ou vis tout osi, ouais. Vis pano. Ouais, ouais, hein. Vis pano, déza. Donk, ou vis, ou avis, ou robis, ou, anfin, tout, koi. In ti koukou Grodin Philibert. Ah bon, ali i vis, mon pèr ? Non, i vis pa, li. Ah bon ? Ali, koman li, ali, sa. Ah bon, dakor, alor, ok. Ali, di anou koman i vis, koman fo fé, kosa fo fé. Mé bon, ok. Bernard, sa sé koi ? Ma bezoin in ti pogné pou... In ti pogné zoignon vèr, sa. Ouais. Sa sé pou fé out ti boukané frit. Ouais. Julie, parske néna in ti boukané frit pou pas dan la boush in instan. Miam, miam, super. Hein ? Génial. Ah, apré, ben, décidément, néna in poisson. Vien voir poisson la, vien voir poisson la. Vien voir, vien voir, vien voir. Hein, atann, momon, atann, vien, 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 tiens, la, par isi, par isi. Hein, é soulèv solman sa, parske moin, moin na lé dé min pri avèk lé kaméra, voilà. Ouais. Regard se poisson rouz la. Poisson fré, la, sa sé, i apèl sa dé kardinal. Hein, é kan na plizièr, i apèl dé kardino. Oui. Anfin, je plaisante. Mi plézant, i gingn pi plézanté isi. Un cardinal, des cardinaux, comme on dit, un chameau, des chamelles. Hein, ou bien un chamelle, des chameaux. Enfin, bref, en tout cas, hein. Julie, lontan li la trouv aou. Ben, sé sa, bien. Ou voi, li la arivé, é la, li rann ali, ou motiv ali plis ankor. Ah, té bien, sa fé plézir, moin, kan ou di sa, avèk mon ti rob vèr, sa. Ouais, ben, tu vois. Atann, ma fé, ouais, gro plan su le rob vèr. Ben oui, mé akoz, koman sa se fé ou shanj de rob toultan, oh ? Eh ben, parske sé, non, parske ou na in bon sponsor, hein. Sé mon sponsor. Ou na in bon sponsor. Ouais, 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 ouais. Atann, la, ou kan sponsor la, i gingn api, la. Ouais, ouais. Ah, sé... Ben, ékout, ou koné, lé sponsor, le problèm, sé ke i dir in tan. Eh, in sponsor, la, kan li lé fidèl a vi, sé a vi, in sponsor. Eh, arèt a vi, a vis, parske dopi talèr, mi vis, mi rodévis, moin, la, hein. Non, non, mé ou koné ke lé sponsor, la, lé trè difisil a avoir dé sponsor, hein. Mé sé vré ke, sé vré, hein, ke nou parl osi de sa, mé lé difisil défoi d'avoir dé sponsor. É pi, fo dir ke nou, nou shèrsh pa osi lé sponsor. É nou, nou shèrsh pa non pli, mé mi pans ke si nou shèrsh, ben, avi a sak i vé, la, mé pèrsonèlman, lé pa fasil é lé konpliké. Ouais, ouais, parske ou pouré trouv kèlkin ki abiy aou, olié toultan kont si moin. Non, mé moin, pèrsonèlman, mi préfèr, si, si moin osi, hein. Bon, hein, arèt, ah ouais. Ouais, ouais, ouais. Non, mé le sponsor ofisièl, sé moin, hein. Bon, alé. É donk, sé vré ke nou la u dé ka ou dé jan ki pé propoz aou de mèt aou in tenu. Ben, moin, na pa de sousi, par égzanp, é pi apré, ou fé in ti pé de pub pou li a la télé, sa i zèn pa. Ben voilà, moin, mi èm bokou, voilà, moin, mi èm sa bokou. Ouais, ouais. Sinon, o nivo dé bijou, mi èm bien porté osi. É pi le makiyaz, parske na bokou de pèrsone ki propoz défoi, an éfé, de tèsté le makiyaz ou de tèsté osi mèm o nivo de manikir, tousa. É na pa de sousi, moin, mi koné, hein, mi èm bien. Moin, mi ador se mond de la boté, tousa, na pa de sousi. Dakor. Non, non, mi koné ke ou lé plis Coco Chanel ke Coco Vin. Coco Vin. Oui, mi koné, mi koné. Bon, mé la, sa sort alor. Hein, mi sava in ti kou, apré mi rovien, parske dopi talèr, mi lé avèk zot, hein. Sé vré ? Ben, i fo mi sa okip in ti kou le bar, parske Andina David té oblizé d'alé o bar. Regard. Hein, li té oblizé d'alé o bar. Hein ? Atansion le fil, hein. Ouais, néna in gran fil ki pas la. Donk, mi donn aou la klé, dan in instan, sa trap, hein. Sé moin sa trap lé glason, parske nout mashine a glason lé tonbé an pann. Eh ben la, fo apèl in kou dépanèr, la. Non, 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 pa tonbé an pann. Hein. An fèt, Bernard la débranshé semèn dèrnièr, li la oubli rebranshé antretan. Ah bon. Dakor. Bon, ben, sa va, sa fonksionn. Ouais, ouais, non, mé i falé 2 zèr, 3 zèr avan de refèr dé glason. Mé sé pa grav, de tout fason, nou na pri la, sé bon, na pa de sousi. Dakor. Li la fé koméraz avèk ou, hein ? Sé sa. Oté, lé bon. Alé, mi lès azot alé oir Andina David laba. Moin, mi sa oir Bernard ki kontinié in ti pé, Bernard, ah, ousa komans lé baba fig, hein ? Hein ? É la, Julie i donn amoin son klé, mèt dan mon min, alor ke mi néna in kaméra dan mon min. Tu vois, hein, i bouy bien, hein ? La, sé bon, dèrnié lo, la. Hein ? Dé foi, ou la fé bouyir konmsa le boukané. Parske apré, sa fé frit le boukané. Sa fo koup ali avan. Ouais. É la, sa fé frit, alé bien, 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 bien frit, konm in graton prèsk a la limit. voir. Fo li krom. Fo li krom, hein, kan li manz, li fo li krom, hein. Ouais. Mé bon, alor. Bon, OK, mi lès aou la, alor, hein. Parske néna in ti moustik ki poz su mon min la, mi éséy tir ali la, la. Quelqu'un de très gentil qui a dit qu'il veut bien prendre des glaçons pour toi si tu veux. Lé bon, dakor, alor. Merci beaucoup, madame. OK, très bien. Fé atansion o fil ki trèn, parske néna in fil ki trèn la, la, la limièr ki ariv talèr. Donk la, ou anfèy inn par inn. Dé fèy pou mèt tranpé dan lo sèl. É ou ranfèy apré. Ranfèy apré. Dakor. Ranfèy pou réploishé. Ouais, amoin osi mi fé konmsa, hein. In ti pé dedan, fo pa alé. É la, ansuit, dousman konmsa. In ti kou konmsa. É la, apré, ou ash ali konm i ash. Regard sa. Voilà, exactement. Très fin. Plis ou fé ali fin, é plis li va kui pli rapidman. Parske li lé kan mèm asé dir, li, hein, an kuison, hein. Voilà. Ben voilà. Atansion, koup out min, parske kouto la i koup bien, hein. Oui. Voilà. Ben voilà, alor, Bernard, ou la vi, hein ? Erèzman, navé in dat avèk ou, hein ? Ouais. Donk, li la prépar tout zépis. Regard tout lé zépis la, déza préparé la, la. Hein ? Lo pla pankor komansé, tout zépis fini fé. Hein ? Tomat, tout la. É lo rougay mang dan in ti instan, hein ? La, nou navé kat baba fig, na asé sa, hein ? Oui, na asé sa. Na asé, hein ? É lo kok lé la, hein ? Mi regard in ti kou, voilà, lo kok lé la. La pat, lo kok, tout lé dedan. É la, Bernard, ou koné kosa sa fé la, Bernard, avèk lo kok, ke pankor la ? Non, sa fé kok avèk, kok avèk in kok an kari, ou pankor. Ouais, tiens, moin, talèr. Alé, moin, hein ? É la, ou koup ali par ti morso avan ou fé frit ali, hein ? Bon. Exactement. Moin, konmsa, sa pli vit ankor. Voilà, té, ou koné zafèr, OK. Ben oui, mi koné zafèr, moin. Ouais, ouais. É la, lé parti. Voilà. Bon, ben, mi lès aou, alor. OK. Julie, ou yèm baba fig ? Ah ben oui, mi yèm bien, mi va gouté. Ah, alor, esplik amoin in ti kou, poukoi i di baba fig ? Baba fig. Le mot déjà baba, qu'est-ce que ça peut signifier ? Et puis, bah, figue, hein. Alors, baba, bah, donc c'est le bébé, donc c'est le petit figue, le cœur. Oui, mais en Indie, hein, les Indiens, quand on dit baba, baba, c'est un mot très respectable, hein. Baba, c'est comme un grand-père, c'est comme un ancien que tu respectes. Très respectable, hein, baba, hein. Et babou, c'est papa. Voilà. Voilà. Voilà, hein, voilà, hein. Baba. Baba, sé in shanson osi ki di, ayo baba. Ayo baba, ben oui, sé gran. Ben, sa, sé bann Morisien, kan i shant, i di, ayo baba. Voilà, hein, é la, sé baba fig. Mé atann, atann, le pire la, Julie, ou koné sé koi ? Sé ke, Julie, an mèm tan, hein, i nou di baba fig. Mé sé pa dé fig, sa, sé dé banane. Sé banane, ben sé le kèr, le banane. Oui, mé poukoi i apèl ali dé fig, alor ? Parske sa lé tann, lé bon. Lé parèy a in fig. Non, an fèt, la. Sé koi, alor ? Kan i di baba fig, la, sé konm in kaneton. Dakor, konm in ti kanar, i apèl sa kaneton. Oui. Mé le baba fig, kan li lé pti, i apèl ali baba fig parske li yèm baba. Oui, mé li, akoz i apèl pa li baba banane ? Mé non, i apèl baba fig. La di baba fig. Non, parske sé in pié banane ou tir ali dési. Ah oui, mé li apèl baba fig. Non, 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 mé lontan, kan nou té pti, nou té di konmsa, nou sa manz in fig pou in banane. Oué, ou pa koni sa, ou ? Ah, ou lé konpliké, sa, ou di. Non, non, mé pa sa. Non, non, mé lontan, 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 kan ou di konmsa, sa manz in banane, non, sa pa manz in banane, ou manz in fig. Oté, mé tout domoun i ékout anou, néna in sèrtin az, i koné sa. Mi sa gard in kou si internet, mi sa di aou bien. Non, mé internet i trouv pa sa, parske sa, sé in ékspresion kréol, sa, hein. Banane lé asimilé a in fig. Mé poukoi la baba fig ? Ben, té, mi koné pa, mé an tou ka, si kèlkin i pé ésplik anou, sé trè bien. Bon, mé la, sa, mi sa va mal. Ah, parske le pié, sé koi ? In pié banane. É donk, sé in fig ? Pou kréol, la banane, sé in fig. Ah, dakor. Mé rienk pou kréol, hein. Oui, parske moin, ma zamé koni sa, moin. Mé domann papa. Mi koné mon pié banane, sé mon pié banane. Domann Patrick. Ben, lé bon. Lé bon. Bizou papa, bizou maman. Bizou. É gout déza, lé sho, lé, ah, li anvi ou mèm, hein, zordi, hein, li donn aou zafèr sho pou manzé konmsa. Hein ? Bien, la, ou fé frit ali avèk in ti pé zoignon, avèk in ti pé zoignon vèr dedan, la. Pou gingn lo gou. Pou gingn lo gou. Hein. Oui. Tout lé bon ? Ben, lo gou d'sèl lé bon. Non, parske di amoin, li mèt pa d'sèl andan la. Ah, bon, pa bezoin mèt. Non, parske la, nou noré été bien si té razout de sèl dan lo boukané. In rougay boukané. Salé, hein ? Li la fine fé bouyi troi foi. Hein ? Li la fé kui, li la mèt de sèl andan, mé pa bon. Ouais. Non, ou gout dabor, parske si ou la bien fé kui, ke tout lo sèl la parti, li pouré èt évantuèlman in ti pé pli plat, hein. Mé vo mié li lé in ti pé plat ke salé. Ouais, ouais. Parske apré, i fo rotrouv son gou. Parske pou anlèv de sèl, lé difisil, sa, hein. Difisil, ben. Ouais, ouais. Ah, moin osi, ma zamé konpri, hein, parske, ouais, kan ou na in sèrtin az, la, la, hein. Ouais. Hein, mèt an plis, ou gingn, mé anlèv dé zané, si ou gingn pa. Gingn pa. Gingn pa. Mé lo sèl lé parèy. Non, mé néna moun i gingn fé sa. Mésyé Sangala di fé, péna dilo pou tèn. Péna dilo pou tèn. Ali mèm, hein ? Ouais. Ali i gingn fé sa, hein ? Voilà. In ti koukou a mésyé Sangala di fé. Yes. Li lé a La Rényon, li la. Hein ? Li lé a La Rényon, li la. É la, kosa ou razout dedan konmsa la ? Zoignon vèr mèm in ti pé, hein ? Zoignon vèr kotomili ? Ah. Pa kotomili ? Zoignon vèr. Ah non, sa pa bishik sa. Non. Pa bishik sa. Oui, néna demoun i fé, kan na tro d'sèl dan kari la. Hein. Sa, sé pran in pomdetèr, lav bien prop, tir pa la po, koup an dé, larg dedan. Ah bon ? Oui, tout désèl i vien dan le pomdetèr, apré i tir le pomdetèr. Ah ouais. É néna in pé d'moun la di amoin konmsa, ou mèt in morso de pin rasi dedan osi. Si, de pin rasi, si. De pin rasi. Voilà. An fèt, i fo in trik ki aspir le sèl. Voilà, i aspir le sèl, voilà. Mé kan i aspir le sèl, i aspir luil, i aspir tout zafèr, li, non ? Mé le pin rasi, l'inkonvénian, dékonpoz ali, fo pa omiz pou tiré. Ah oui. Konmsa, ah ouais, pou li fonn dedan, li manz in kari de pin rasi an mèm tan. Ah non, mé ou manz boudin. Voilà, manz boudin. Ou manz boudin, parske dan boudin, i mèt de pin rasi, hein. Voilà, tandi pomdetèr, ou lès ali dedan la, tout le sèl i rant dedan. É apré, ou anlèv ali. Apré, ou anlèv ali. I absorb le sèl. Ah, dakor, alor, lé bon, lé bon, lé bon. É la, ma vi la, ou la razout in ti pé zirof la. Zirof. Sa, sé pou le kari baba fig, sa, hein. Baba fig, sa, ouais. Lé bon, alor. Bernard, i inov, li, konmsa, li koné pa koman sa i fé baba fig la, la. Bernard, ou va dir amoin tout apré, hein, parske lé jan la anvi de savoir, hein. Ouais. Lé bon ? Mé li di an mèm tan, li fé. Mé lé bon, talèr, ou va dir amoin, parske la, ma vi, ou la razout in pé zirof dan, la, ou lé pa konm Toto. Zirof dan kosa ? Dan lay. Eh, lavé in ti fon la, bin, sa pa zèt ali. Ah bon, donk kan in ti fon, ou zèt pa, ou alor ? Ah non, mé lé shèr, la vi lé shèr. La vi lé shèr, ouais, ouais. É donk, sa, sé le boukané frit, hein. Li lé pankor bien frit ankor, hein. Non. Atann, ma fé in gro plan, ma oir in kou la, la, voilà. Sa, sé le boukané frit, hein. Lé zoignon, lé bien frit desi. Nétoy poison, ya. Ouais. Hein. La, sé koman lé zoli. Lé zoli, lé prop, le poison, la. Ouais. Bin voilà. Ou té fine kayé in ti pé shé ou, la. Té fine kayé, donk, ou la amenn la. In ti pé lavans. Voilà, hein, la, ou repas in ti pé desi, hein. In ti pé desi, in ti pé desi. Ou pa, ou la amenn out ékayèr é tout, la. Ah, tout lé konpri. Hein, ou la vi, mi koné le mo ékayèr. Ékayèr, moin, mi koné pa sa, mé mi... Non, mé mi koné pa, ma la di konmsa. Pétèt ke sé le bon mo, non ? Patrick i koné, hein. Patrick, koman i apèl in zafèr i kay poison, la ? Ah, mi koné pa. Hein ? In ékayèr, in kayman, hein ? In dékayèr, hein ? In anlèvèr zékay. Mi dékay poison avèk ki zafèr, moin, avèk in boushon ? Non. Kouto ? Zafèr bros marmit la, bros marmit. La bros marmit ? Oui. Mé la bros marmit, i anlèv pa zékay, Kardinal. Kardinal, le zékay lé gro, sa. Sé pa konm poison rouz de fon. Ouais, parske li, Kardinal, la, li viv pa, li viv pli o, li. Hein, sétadir, li viv a 10, 15 mèt de profondèr, 20 mèt de profondèr. Hein, alor ke le poison rouz, normalman, li viv a La Rényon, an tou ka, hein, sélui de La Rényon i viv a 100 mèt, 200 mèt. Ou anlèv touzour le ti trik a l'intérieur, sa. Le ti trik a l'intérieur, la, fo li bien prop. Fo li bien prop, hein. Bien prop, fo bien gou, hein, parske parfoi, sé sa i rann le poison amèr. Voilà, voilà. Mé kan li lé konzélé, mé kan li lé ankor fré konmsa, pa tro, non ? Oui, bin, pou fé anlévé. Pou fé anlévé, hein. Parske parfoi, demoun i gard dan télé, la, té, bin, la pa anlèv sa. Ah. Bien anlèv touzour, mé. Ah bon, dakor. Patrick, dernié foi la manz in kari Kardinal, té kan ? Ah, nou fé in bout tan. In bout tan, ah, moin osi, hein. In bout tan, hein. Ok. Mé rar trouv sa konm la, hein. Non, omoin 2 zan, oui. Omoin 2 zan. Ah, oui. É sa, banna i trap dan plonzé soumarine. Bin. Oubien sinon avèk mouliné osi, i trap Kardinal. Hein, solman fo anvoy loin. Fo anvoy loin. É ou la vi konm la, banna i pèsh avèk in drone. Oui. Sé le drone, sa i amenn lamson avèk le zapa trè loin, hein. Oui, mé... Voilà. Épi laba, i trap Kardinal konmsa. Pétèt ke sa la trapé avèk sa, avèk in drone, non ? Sé pa in pêcheur mouliné, sa, non ? Ouais, in drone. Ouais. In drone, kayas. Ah bon, kayas, sé pa in drone ? Kayas, sé in drone. Ah bon ? Ah, dakor, alor. Bon, ma la poin. Non, mé Kanal, shé Kanal Austral, la poin drone. Parske nou sé pa sa, nou. Donk, nou la poin kayas osi, alor. Kayas. Hein, sé koi, Bernard, kayas ? Bernard, Bernard, ou la vi le Kardinal, hein ? Oui, hein. Ouais. Ou koné in Kardinal, li lé rouz. On diré le moun la parti la pèsh, la, sé kan li la trapé tout lé mèm. Non, mé Bernard, ou koné Kardinal lé rouz ? Bin oui. Hein ? Mé konm le Kardinal, apré le pap, i vien ki ? Apré le pap, oubien avan le pap ? Non, apré. Apré sé Kardinal, alor ? Bin, d'apré ou, kisa i vot pou èt pap ? Lé kardino. Ah ouais, sé vré, on di bien lé kardino. Lé kardino, oui. Hein ? Voilà. Donk, sé pou sa ke li lé rouz konmsa é ke bann kardinal, hein, dan lévésé, lé zévésé, laba, li lé abiyé an rouz osi. Rouz, ah bon. Ah, sé pou sa, alor. Voilà. Bien sir. Ou té koné pa sa ? Non. Hein. Ou fine vi bann film avèk bann kardinal dedan. Kardinal de Richelieu, par égzanp. Hein ? Hein ? Banna lé rouz. Konmsa. Voilà. Donk la, ou va mèt ali bien trankilman ladan, konmsa. Eh, ou koup ali oubien mèt antié ? Ah, mi koup. Ou koup apré, hein ? Tro gro, ouais. Oui, tro gro, parske sinon, nou nora pa asé pou nou. Ah, sé in moun, rogard, la, lé gro, la. Manz konmsa, la. Hein ? Pandan in semèn, li manz pi, hein. Ah, voilà. La, ou koup ali koi, an dé, an troi ? La, kan lé gro konmsa, mi koup an troi. Voilà. Kan lé konmsa, mi koup an dé. Lé pti, koup an dé, hein ? An dé. Voilà. Bin, lé bon, alor. Hein, lot koté, laba, Bernard, i avans mèm avèk kout boukané frit, la. Voilà, lé gars, la. Ou la vi kosa i manz zordi, Patrick, hein ? Boukané frit. Hein, sa i paré kan apéro. Apré, la, in ti kok o baba fig. Baba fig. É apré, le kari poison kardinal. Oui. Sé gayar, non ? Hein, pou in vandredi. Sa, vandredi lé bon. Ah, lé bon. Zordi ou pa rien, ou alor ? Ah, zordi non, hein ? Zordi ou aspèr. Bin. Hein, ou aspèr kui. Atann, si li kui. Si li di konmsa, zordi li fé dout. Hein ? Li lé in pé fatigé. In pé fatigé ? Ouais. Ah non, bon, pa gingn covid, ou la fé tès ou la yèr. Bin. Ou lé négatif. Alor, donk, pa gingn covid. Voilà. Mé bon. Parèy, Jean-Claude. Oui. Parèy, shak zone na son zouti spésial. Oui, donk ou la shanj de kouto. Ou la shanj de kouto. Voilà, ou la shanj de kouto. Sa, zis pozé, sa i koup. Fini. In kou solman konmsa ? In kou, fini. Ah bin oui, mé voilà, la, ou va poz dedan. Ouais, ou va poz ali konmsa, parèy dedan, la. Eh bin, donk, Patrick, ou la vi sa ? Hein ? La son teknik, li. Bin, eh, di ali konmsa pou out anivèrsèr, na dé troi kouto konmsa. Bin. Hein, parske si Kanal Austral la pou tro kouto konmsa. In kou, i koup in kou konmsa. Ah, voilà, mèm bann pli gro, i koup in kou konmsa. Ouais, parèy. É voilà, voilà, voilà. Patrick, ou lé plis la tèt oubien la ké ? Eh, nou pou alé an droi, pétèt. Ti morso la ké lé méyèr. La ké lé méyèr. Mé Charlie pou fé la tèt bien. Ah oui, Charlie pou fé la tèt. Ouais, ouais, bin oui, voilà, ouais, bin, va mèt in ti morso pou li, pétèt. Hein ? Ouais. Bin. É la, bann gro konmsa, koup an troi, hein. Koup an troi. Donk, koup an troi, é la, i rès lo pli gro, la, la. Lo pli gro, parèy, é lo pli gro, touzour an troi. É la, ou apiy dési konmsa, in ti pé, in ti pé mèm, pa bonpé. É bin, é voilà. Poz dedan. É la, ou va ropoz ali dedan. La, ou poz dedan, i fé dantèl, la, hein. Ah, mé sa i lé pou dantèl, sa, hein. Sé prézantab ou pa ? Voilà, voilà, voilà. Mé kan i ariv dan marmit, la, tout sa va mélanzé, hein. La ké i devien pa la tèt, néna in pé dé tèt ansanm, mé tout, dan marmit, zénéralman, mi poz ali bien, anfin, apré, i sékoué. Ah, dakor, lé bon, la, lé bon, lé bon, la. Bin la, kan ou fout kok avèk out, bin voilà, out baba fig, li plonz touzour dan lo salé, hein. Bin. Hein ? Bin la, donk, dé kou boukané la fini, ou atak ali tout suit, la, alor. Parske lo poison, nou fé an dernié, parske lo poison, sa tré vit, hein. Poison, 5 minit, sa. Poison, 5 minit. Mé bon, alor. Ok, bin, lé bon. Mi rovien talèr. Kosa zot i fé sou lo kiosk la, konmsa la ? Ben nous, on fait rien de spécial, on s'assoit, on prend l'air. Il fait chaud, hein ? Il fait très chaud. Il fait très chaud, hein ? Effectivement. Ouais, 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 ouais. Toi, ça va, toi ? Oui, ça va. Ça va, té, mé zot lé trankil, zot la, zot lé in pé aspèr parske laba, lot koté, i fé sho. Non, ben, ékout, Bernard avèk Philippe, ben, nou s'antann tèlman bien ke, ben, ou la pa anvi alé mèt la min laba, koi. Nou lès lé kuizinié zéré. Dakor, alor. À chacun sa fonction, banna i zèr trè bien la kuizine é sa, y a pa de problèm. Mi voi sa, mi voi sa. É mi fé osi in koukou à Toto, à Calix é tout lé pèrsone ke, ben, zordi la pa pu vnir, mi fé azot in gro bizou é à la proshèn, hein. Ouais, ouais. Calix, sa fé lontan, la pankor trouv osi, hein. Oui, oui, Calix, li sra la semèn proshèn. Ben, super. Hein ? Gro bizou azot, an tou ka. Lé bon, alor, ok. Nou na dot moun osi i vien talèr, non ? Ankor. Eh oui. Une autre copine qui va arriver. Sa copine, bah. La sirène. Oui, oui, ouais. Hein, même branche, ça, hein. Oui, voilà. Donc, ils sont, ça, c'est comme des feuilles qui sortent sur la même branche d'arbre, hein. Ah, ben, il faut, il faut, il faut. Voilà. Voilà. Alors, si mi poz la question que m'la entendu cette semaine, hein, kosa ou boi par le haut et ou rejette par les branches ? Ou parl o nivo, Eh, c'est une devinette, hein. Au niveau d'un arbre, hein. Une devinette. Une devinette. L'arrosoir, té, ou mèt dolo anlèr, apré, dolo i sort par les branches. Ah ouais, c'est vrai. Bon, mé sa va, moin, sa va, moin. Allez, bon, mé sa va, hein. Allez, lé bon, lé bon, allez. Tu remplaces les blagues à Toto, là ? Ben, Toto lé pa la. Tu remplaces Great. Super. Ou la désidé de mèt in pé o fé de boi, alor ? Non, an fèt, la, voilà, sa la, kan dolo i bouyi, ou mèt dedan. Sa la, sa, sé le baba fig. Le baba fig, non, le baba banane. Baba banane, i tir le gou ak la. Hein. Ben. Donk, ou mèt in pé lo sho, konmsa. Lo sho, la, ouais. Hein, dakor, alor. Ben, lé bon. La, kosa ou fé la, Sully ? La, mi bouz in pé, parske ma mèt gro sèl dedan. Ah ouais, donk i fo lo sèl i fonn in pé dan le rougay mang, hein. Voilà. I fo li fonn bien dedan, la, nou bien. Ah ouais, ouais. Nou mèt pa lo gro sèl dedan, donk li fine bien. Li fine fonn, li la, dopi talèr, hein. É kan moin i manz sa, moin néna in grin sèl sou lo dan, la. Ah, pa bon sa. Ah, sé pa rien galé sou lo dan. Ouais. Hein, ben. Ben, laba, lé bon ? Bien, bien. Ah, la, ou fé fri tout poulé, la, hein. Ouais. Le kok, hein. Ouais. Sa, sé pou kari baba fig, sa, hein. Baba fig, la. An kari, koman ? Ben, an kari, normal. Lé bon, dakor, alor. Lé bon. La, le poulé, la fine frit in ti pé, donk ou rajout lé zoignon dedan, hein. Ouais. Hein, lé zoignon ki lété dékoupé par Sully, hein. Ouais. Hein, ou té doi ali sa, hein. Donk la, la fini, la. La fini, la. La, zot lé klin, zot dé, la. La, lé klin, la. Hein ? Ben la, non, la, fo dir vréman, oui, oui, ben la, i fo témoin. Non, lé bon. Lé bon, hein. I doi pi aou rien, hein. Non, i doi pi aou rien, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, hein. Lé bon, la fini, la. Ou dèt lé péyé. Lé péyé. Lé bon, lé bon, dèt lé péyé, hein. Voilà. Hein, donk, la rajout in pé zoignon. Épi, in instan, ou rajout lé zot zépis ke i voi in ti pé partou, la. Ouais. Lé bon ? Ouais. Mé atann, la, é apré, le baba fig an dernié. Dernié, la, mi sa mèt, mi fé bouyi lo sho laba, apré mi mèt dedan. Ouais, ouais. Apré nou pèrs, nou mèt ladan. Lé bon alor, ok. An fèt, lo sho la, lo sho sé pou anlèv lo gou ak. Ouais, ouais. Lo gou ak lo bafé, lo sho li romont la koulèr rouz dedan. Li lé in pé pli tann apré. Dakor. Si ou mèt pa lo sho dedan, li lé ak, li. Li lé ak. Voilà. Ah, mé la, kosa ou la razout la ? Voilà, in pé lay. In pé lay, ou la razout in ti pé zirof dedan, hein ? Oui. Voilà. É kisa nou ariv a koté ? Koman i lé ? Lé la, dousman. Hein. Moin, Bernard, fé ki manzé, i san bon. Ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Dominique Madé. Hein. La, mon dé frèr la, Jordan avèk Erwan. Jordan avèk Hérode. Ouais, Erwan, Erwan. Erwan, Erwan, Erwan. Voilà, hein. Parske moin lavé in basket avan, lété pa Erwan, hein. Té koman mon basket ? Mi rapèl pi lo non mon basket, moin. Ah, Air Max. Koman sa va ? Bin, lé la, dousman. La shalèr La Rényon, de pasaz a La Rényon ? De pasaz a La Rényon. Ah, ou la ni oir in pé la fami ? Ouais, in pé la fami, sirtou pas in pé Noèl. Ah. Sa i kont lo plis. Mé konbien d'tan ou lé La Rényon la ? Bin la, dopi lo 23 désanm la. Dakor, donk, é se soir, mi sava. Donk, in moi. In moi. In moi zis, prèsk, hein. Ba, sé fèt, ouais, mésyé Jean-Claude. Mé bon, la, de kèl koté ou lé an Frans laba ? Sur Lyon. Ah, sur Lyon. Ouais, apré, moin osi mi fé la réstorasion kréol rényoné laba. Ah bon ? Barquette 974, sé mon paz. Barquette 974 à Lyon. Oui, sé moin sa. Ah, dakor. É na bonpé de kréol i vien manzé laba shé ou, oubien sinon na dé Fransé de baz osi ki vien manzé ? Bin, tout mélanzé, mèm zarab, fransé, mèm kongolé osi. Ouais, é kosa ou fé kom pla laba ? Kom pla, bin, fé tout pla tipik rényoné. Ouais, ouais. Na bonpé de shoz. Hein, la, bien la, sa fé atèr la, hein, in kok la kour, bien sir, ke nou la tié se matin, yèr, hein, é avèk baba fig dedan. Hein, baba fig la kour, la parti rodé, hein, voilà, lé baba fig lé la, hein. É la, lo baba fig la, la fine koupé, la mèt ali in ti pé dan lo sho laba pou anlèv in ti pé lamèrtim. Sa mèt in ti pé, hein. Lo baba fig lé la, ah, lé la, lé la, lo baba fig. É la, lé dan lo avèk de sèl, hein. De lo avèk de sèl, hein. Voilà. Voilà, hein, de lo de sèl, hein. Donk, ou kuizine pa zot don ? Ah non, non. Zot frèr i kuizine, azot non ? Ah non, non, si. Zot i asist. Ba, i pran la rolèv momon. Ah, dakor. Ouais, pran la rolèv momon. Ah bon ? Momon osi fé ke manzé. Hein, momon La Rényon ? Mé momon i travay anlèr Super U, Nana Coco. Ah, dakor, dakor, dakor. É mintnan, astèr, li la fine ariv koté Jules. Ah, dakor, lé bon alor. É donk, ou la kuizine in ti pé koté La Rényon la ? La éséyé, ma fé poison kroustiyan, sété poison kroustiyan. Ah ouais ? Kosa ma fé ankor ? Ma fé kari volay, ouais, ma fé sivé tang. Sivé tang osi ? Ah oui, mé sa té, koman i vien La Rényon, oblizé, moin. Mé la, déglas in ti pé avèk de lo la, hein ? Hein, parske fo pa ke i akros o fon. Vien, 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 Sully, mont amoin in afèr. Alor ? Hein, Sully, mont ali in ti kou la, kosa néna la. Sa, hein ? Sa sé... Gard sa. Sa, kan i rouvèr, rouvèr dousman. I rouvèr dousman, hein ? Dousman. Waouh. Gard sa. Ah ouais, poison rouz. Gard sa. Poison rouz. Ouais. Donk, sa sé in kardinal. Kardinal. Ou koné kardinal la, hein, kontrèrman o poison rouz la, li viv in ti pé pli o, li, sétadir ke li viv ant 15 mèt, 20 mèt, gran maksimom 30 mèt, hein. Trè rar de trouv in kardinal plis ke 30 mèt. É avèk sa, sa fé kari poison ? É la, sa fé kari poison in instan, hein. Voilà. É bann pêcheur La Rényon, sirtou bann plonzèr sous-marin, i koné sa bien, parske sa sé in dé poison ke zot i pik bonpé, sa. Isi La Rényon, na bonpé de pêcheur, hein. Hein. É bin la, plis, é, ah, la pêche lé bien zoli, diféran. Voilà, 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 voilà. Donk, in bon kari poison. Avèk lo ti fèy koton mili par desi. Voilà. Hein ? Voilà. É ou la pa pèr ke banna i koz in ti pé su out fèy koton mili, ou la mèt desi la, la, konmsa la ? De tout fason, fo zot i koz. Fo i koz. Non, non, parske koz in bonpé isi, koz in bonpé isi, apré, voilà. Shakinn son... Mi pans ke tout sèt ané, sa koz in ti koton mili la. Koz zot, bin, moin osi, bin, bon, moin osi, Kanal Austral, sa i sanz de non. Ouais. Proshèn foi, sa i apèl kotonmili.tv. Voilà. Voilà. Bien, kosa ou fé avèk sa la ? La, mi sa mèt ali dan lo tièd. Lo tièd. Voilà, le baba fig. Ouais. Hein ? É ou koné poukoi i di baba fig, ou ? Poukoi i di baba fig ? Parske, an fèt, dé fig, banane, sé pa dé fig. Poukoi i di pa baba banane ? Baba banane ? Olié de baba fig. Mé non, non, mé lé banane, atann, Erwan, ah, ou koné, hein ? Ou manz banane oubien manz fig, ou ? Bin, manz banane. Bin, lé diféran, ant banane é fig. Bin oui. Mé kosa sèrvis malbar ? Sa va ? Manz dan koi ? Dan fèy koi ? Dan fèy fig. Bin, akoz ? Ah, bin. Ouais, i di pa fèy banane. Bin, poukoi i di pa fèy banane ? Alor la, sa sé in bon késtion, sa. Hein ? É i di baba fig ? I di baba fig. É i di pa baba banane ? Non. Mi konpran pi, moin, la. Sé parske lo banane, sé lo frui. Ouais. É lo fig, sé koi ? É lo fig ? Hein. Lo fig, sé lo trik maron, la, non ? Bin, lo trik mov, la. Ouais, originaire d'Afrique ou sinon de l'Europe de l'Est aussi, on trouve beaucoup, hein, des figues, hein. Ouais, ouais. Moin, mèm an Frans, néna. Hein, moin, kan moin té jenn, moin té lir in liv té apèl Zambla. Zambla. Zambla, zot i koné pa, zot. Non. Nou parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an i pé pa konèt, hein, n'est-ce pas, Bernard, hein ? Ouais, ouais. Zambla, hein, Zambla, Zambla. Mèm an Frans, i trouv fig, hein. É Zambla, lavé, banna té manz fig bonpé, hein, dé fig. Mé dé fig osi, néna La Rényon, hein. Apré, la fig, atann, néna lo pti osi, hein. Ouais, ouais, dé pti fig, la, an form de kèr, in pti kèr blan, anfin, vèr, é apré, kan li mir, li devien in pti pé jone ou rouz, hein. É ou manz sa konmsa ? Ouais, bin, sé in frui. Ben, ça va. Ouais, avec des petites graines à l'intérieur, un petit peu comme les graines de, les dragons, là, les pitayas. Oui. Voilà, hein. Mais il y a une grande différence entre la figue et la banane. Oui, les deux, mais à cause créole, il dit baba figue et il dit pied figue. Non, mé sé in koutim kréol, i di, té, ben, tout kréol va dir sa baba fig, hein. Hein. É apré, le koté zorèy va dir osi sa baba fig. Sé la lang kréol, lé konpliké, hein. Si, ben. Mé la, si in zorèy i vien isi, i vé aprann kréol, koman ou sa ésplik ali ke le fruit, sé dé banane, mé le pié, sé fig ? Lé an kontradiksion, tout sa. Alon, alon, alon. Oté, alon, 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 in kou. Hein, mi ésplik pa ou koman i lé, hein. Voilà, hein. É la, ou sa rajout ali dedan, lé baba banane, hein. Ouais. Anfin, baba fig, koi. La, sa mèt dedan, hein. Voilà. Li lé sho, ou la mèt in pé safran talèr, ou la fé in kari kréol de baz, ou la, hein. Oui, ben. Voilà. É la, ou rajout lé baba fig apré, a la fin. Li té koupé an fine lamèl, pou ke li kui in ti pé pli vit. An fine lamèl ou an fine lamèl ? Anfin, nou fé in ti koukou a Kim Jamel osi, hein. Kim Jamel, ouais. Hein, Kim Jamel, ke nou fé in ti koukou parske na lontan nou la pankor vi ali. Ouais. Hein, voilà, i fodré k'in zour ou lot, li revien in ti kou avèk nou, kuiziné in ti pé, hein. Voilà. É voilà. Sé in kari kok baba fig. In kari kok baba fig. Voilà, hein. Zoli. Baba fig dan la kour, la parti rodé se matin, hein. Bah, ben sa, bien sir, lé normal. É non, pagay isi, hein. Koté kalité péi. Voilà, voilà. É i trouv baba fig an Frans, i paré. Oui, lé la. Moin, ma fine trouvé an Frans. Moin, mi, dan fèy fig osi, hein. Ah, bon, dan fèy banane osi, hein. Ouais, mé sof ke, mé pa an papié, hein. Apré, la tèr lé pa parèy, sé moin, hein. Ouais. An Frans, baba fig ? Oui. Oui, néna baba fig an Frans. Oui, oui. Bann Shinoi i vann. Néna, hein. Ouais, ouais. Mé oui, mé i vann pa la, mé sur le pié mèm, hein. Sur le pié osi, néna. Bah, ouais, ouais, mé i sharz pa bonpé banane, hein. Apré tro banane, néna le baba. Non, bah, apré, kan i ariv an périod d'ivèr, ben, pié banane i sèk. Ah, sa, pié banane i sèk, ouais. Achat baba fig. Ouais, ou fé konm la fé la. Apré, ou isi, ou fé in afèr dan, sé pa lon, bien, in afèr. Apré, ou mèt dedan, avèk tout lé zépis k'i fo, ben, ou mèt dedan in afèr. Ashar baba fig, hein. Ashar baba fig. Ouais. Ouais, ouais. É yèr, moin la pri in truk, ashar oliv. Ashar oliv. Oliv. Olé. Olé. Kosa néna ladan ? De lé. Ah, lèv in kou d'min anlèr la. Olé, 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 olé. Ouais, ouais, sé in ashar konmsa, alor ? Non, sé in ashar oliv, sé... Ah bon ? Ah bon ? Bon, nou kas in pé lé kui, eskiz. Ashar olé. Ashar olé. Mé bon, ashar olé. I mèt de lé vréman dedan ? Oui, de lé vréman. Ouais, ouais, ouais. I fo zot i aprosh in ti pé parske si mi koz èk zot, zot lé in ti pé tro loin, hein. Anfin, mi film pa dan trou d'né isi, hein, mé ou koné, mon kaméra i trap pa le son tro, tro, tro loin, la, konmsa, lé loin, la. La, in ti pé koi, sa ? Sé dé zoignon vèr, hein. Ou la mèt in pé le tin, tout sa dedan. Oui, oui. Ou la fé in kari kréol normal. Normal, ben. É ou la rajout le baba fig dedan. Épi ou la rajout le baba fig a la fin. Pli sinp ke sa, la poin, hein. Voilà, hein. Sé le méyèr. In pé konm fé in kari ti jak. Ou fé in kari dabor de sak ou vé fèr. É apré, la, ti jak apré. É ou rajout le ti jak apré. I fo pa mèt in tonn dolo, parske an fèt, la, si ou mèt in tonn dolo, apré le baba fig la, ou va fini. É ou la vi Bernard koman i parl an dolo an tonn, konmsi li koné le pri dolo, 4 euro, 5 euro le mèt kib. Hein, é la, li parl an tonn, li la. Bé, Bernard. Non, i kout shèr, out kari, si ou mèt an tonn dedan. Non, mé nou itiliz bonpé dolo, Rényon. Voilà, ouais, ouais. Nout nap fréatik lé La, lé ranpli. Vièrz, hein, nout nap fréatik lé ranpli, la, hein, la pli bien tonbé, la. É kosa ou fé kui in pé laba, konmsa ? Ben, kosa ou fé kui in pé ? Dan bann barkèt, koman i apèl sa ? Barkèt 974. Barkèt 974. Ouais, ouais, ouais. À Lyon, hein ? À Lyon, ouais. À Lyon, ouais. Sé moin, ouais. La, de pin, fé amérikin, gratiné. Ouais. Apré, la, samoussa, sarsiv. Ouais, ouais. Krokèt poulé, piman farsi. An ropa, mi fé le plis, mèm sé poulé, soté poulé kroustiyan. Ou mèt pa poi dan rougay sosis ? Non, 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 té. Sa fé politik, sa, sa, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Eh ben, konm moin, ma mèt koton mili dan kari bishik, la fé in polémik osi, hein. Oui, la fé in polémik. Ah, oui. É mi vé dir, rougay sosis, ou fé osi ? Mi fé, mé apré, pèrsonèlman, rougay sosis konm tout demoun, hein. Ah ouais, ouais. Mé la, néna le sosis laba, i trouv ? Néna, mé solman, kan ou gard la kalité, le pri isi é laba, oh, lé shèr, hein. Lé pa parèy ? Non, mé mi fé moin mèm. Ou fé mèm out sosis alor ? Ouais. Ah bah, ou mèt tout, out poiv, out zirof, tout dedan ou mèm. Mi fé tout moin mèm. Ouais. É le gou lé parèy ke La Rényon ? Bah, apré, koné, la, le gou la viann isi, pa parèy laba. Ah, le gou la viann osi, pa parèy alor ? Ah non, pa parèy ditou. Pa parèy. Kalité péi. I paré laba, i vann bonpé moin shèr, lé vré ? Oui. Ouais, ouais, ouais. Gouté, gouté. Eh, lé sho, sa. Non, mé sa sé la mèm Alba. La mèm Alba. La mèm Alba. Lé sho, hein. Ah oui. Ouais, navé palmis, hein ? Hein ? Hein ? Ouais, in ti pé, mé palmis i kout pli shèr. Alor la, té, la, lé an bon marshé, non, pa gay dan la kour. Hein ? Voilà, voilà. Fo pa mèt dolo dedan ? Parske la, demoun i mèt dolo dedan pou fé kui. Bin, parske li té fin la, kan li lé fin, mèt dolo tièd la. Poukosa mèt la, la ? Donk, ou la pas ali a lo tièd, mé vit fé, in. Vit fé. Ou la pa mèt lontan dan lo tièd, in. Non, fo pa mèt lontan. Ou la, ou mèm pa, la fé k'in alé pasé, in alé-retour, konm i di, in. Voilà, in. Donk voilà, lé prèsk bon la, ou lé fini la, in. Ouais. Ou lé bon. Non, la fé in alé-retour konm li, zordi sé lo retour. Ah, zordi sé lo retour, alor, retour a Lyon la, alor, in. In, i mank, i fé fré la, Lyon la, aktièlman. Moins 2. Non, moins 2, sur Lyon, sa va, mé konm i ariv sur Paris la, sa tap la. Ah ouais, ouais. É de Paris à Lyon, ou fé koi la, lo trin ? De Paris à Lyon, an trin, ouais. An trin. Ah, loto, i dir 5 èr d'tan, loto. Ah ouais, ouais, ouais. La semèn pasé, an in semèn, ma fé 9000 kilomèt la. Ah ouais. Ouais, ouais, anfin, lo moi dernié. Té par laba ? Partou, nou la fé, nou la pas tout. Nou la mèm pas a Lyon osi, in. Anfin, nou la pas sur lo périphérique de Lyon, in, mé pa, nou la pa rantré, in. Sinon, lokazion, nou pas in ti kou koté Barkèt. Lé bon. Proshèn foi, nou pas in ti kou. In ? Bien, avèk plézir. Lé bon. Avèk plézir, bien sir. Ok, alor, mèrsi bien. Bon, bin, ok, alor, nou sava in instan fé lo kari poison. Lé bon. Lé bon, kari poison. Apré, nou néna in ti kari piman osi, mé in kari, in kari, in kari piman. Non, in kari, in rougay mang. In rougay mang. Té, la, sé tro pa moin la. Kari piman, kari piman, té. Non, non, mé dopi talèr la, i parl de fig, i parl de banane. Mi koné pi, moin la, sur kèl pié dansé. Ou konpran ? In ? La lang rényonèz lé tèlman konpliké ke défoi, la, in, ou pèrd aou dedan. Ah, lé vré. In, lé vré. É laba, ou koz kréol, ou koz fransé ? Ah, té, toujour, in. Lo kréol la, zamé, in. Ma koz fransé pou travay. In. É lo kréol la, ma koz toujour. Ah, é apré, néna bon lékip rényoné isi, laba, in. A Lyon, oui. Ah, oui, bokou, bokou, bokou. La semèn dernièr, nou la resu Comme à La Réunion. Le restaurant Comme à La Réunion ki lé a Paris. Oui. In ? Tout banna té la isi la, la semèn dernièr. Avèk David Louisin, tout sa bann d'ékip, in. Eh, lékip, in. Oui, bien la. Voilà, fini, in. La, la fini ? Lo baba fig an kréol, in. Lo zafèr lé magnifik. Magnifik, in. Ah, ouais, ouais. In ti poulé frit. Komans kari poison. Voilà. In, ou la fé revenir de luil dan out marmit, in. Bon, de luil poison, de luil dedan. Ouais. Mon gaz lé sho, mèt mon zoignon apré. Ouais. Promié étap. Dézièm étap, mèt mon lay. Lo lay lé la. Voilà. Ouais, é apré, sa sé piman sa ? Sa sé piman sa. Ouais. Piman, zinzanm, ou pé mèt dedan ? Zinzanm, mèt apré. Apré osi, mèt apré zinzanm dedan. Dakor. Na demoun i pil dedan, na plipar i pil dedan. Ouais, ouais. I fo fé ashé bien fin, mé la dedan. Ah, dakor. Voilà. In, é apré, ou mèt tomat osi apré. Mon tomat isi, mon ti pé safran. Ti pé safran. Mèt bien mélanzé, piman kabri dedan. Ouais, ou lès kui. Apré, nou poz nout poison dedan. Voilà. Ok. Voilà. Bin, lé bon, alor. De tout fason, nou va fé étap par étap. Étap par étap. Voilà. Èksplik bien koman i fé. Lé bon, promié étap. Nou rogard si lé sho. Koman ou fé ? Ah, ou lash in ti pé dolo dedan. In ti pé dedan. Ah, voilà. É donk la, kan ou voi i fé tcha la, i vé dir ke lé sho, in. Donk la, ou lès in ti pé dolo dedan, in. In bon ti pé zoignon, ou èm bien zoignon, in. Voilà. Ou lès in ti pé pou rougay mang osi, apré. Égzaktoman, ou koné zafèr. Ah, ou koné, ou koné, ou koné in ti pé pou rougay mang a koté. Voilà. Si ou voudré avoir sa plis zoignon, ah, bin oui, koup zoignon, pa bon. Konm i koup tout d'in kou, fini. Ah, bin voilà, in. An tou ka, lodèr i lèv konmsa, lodèr zoignon dan luil. In, néna in pé d'moun i koné pa lodèr zoignon dan luil, in. Ah, lé bon sa. Ah, ok, lodèr zoignon dan luil lé bon, in. Inpékab sa. Ouais, ouais. É ou koné lontan, kosa mi té fé, mi té mèt zoignon dan luil konmsa, apré mi té rouvèr in morso d'pin, mi té larg dedan. Bien, dirèk konmsa ? Oui, avèk in ti pé piman a la pat dedan, in. Ah bon ? É apré in transh janbon. Ah. La té bon, in. Bin voilà. Ah, sa, malbar i fé sa. Mi koné pa, moin. Ah, nou kaf la, nou kaf tout morso d'pin la. Ou voi, bann kann lé tonbé dan traktèr la. In. Té trap sa, té pès dan kann, té manz. In, ah bon, sa, dakor, zansèt lontan. Ah, bin, moin té manz de pin janbon. Lontan té mizèr, nou. É sa, moin lavé rotrouv sa, parske in foi, moin té a Londres, ouais, in, é a Londres, dan bor shomin, an ivèr, laba, la, in, banna i fé revenir dé zoignon blan. Dé gro zoignon blan konmsa, é i mèt aou dan in morso d'pin avèk in sosis dedan, in hot dog. Ah bon ? Voilà, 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 in. Ok, bin Richard, ou la arivé alor ? Koman sa va, Richard ? Sa va, sa va. Sa va, sa va, sa va. Bin, on a des artistes cet après-midi. Oui, c'est qui, c'est qui, monsieur, je connais même pas. Ah, il y a Zila, une artiste qui nous vient de la plaine des Cafres. Ouais. On a aussi des Indiens qui nous viennent tout à l'heure à 14h30 pour faire une émission sur la voyance, d'accord, l'astrologie. Ah. Et puis encore un autre artiste, mais je me rappelle plus. Bon, on a un après-midi chargé. Ah, bah, c'est bien. Comme d'habitude. Comme d'habitude, ouais. Lé bon alor, ok. Bah, c'est bien. Lé bon alor, ok. Bah, je te laisse aller préparer la scène. Ok. Et on se retrouve tout à l'heure. Ok, tout à l'heure. Ok, allez, tout à l'heure. Là, on laisse les oignons suer, hein. Voilà. Ouais. Sa té bien, fo bien roz otour. Fo bien roz otour. Bien roz, bien. É la, pou la, sé zépis dedan, in. La, ouais, zépis dedan. Tanzantan, tourn in ti pé. Ouais, ouais. Parske néna in pé dan lo bol, bien roz, o milié, pa tro. Donk, an fèt, tourn, li lé bien, bien rouz. Voilà. Voilà, bien rouz. Alor, ou la vi koman sa i fé ? Oui, ouais. In ? La, sé lo bon teknik, la. Sa, sé lo bon teknik. Lé zoignon fini roz, in ? Ah, regard sa. Ah la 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 la. In zoignon pou fé in briani prèsk, a la limit. Anfin, lé jan ki fé briani i koné kosa i vé dir. Ah bon ? La, ou razout lay. Mèt de lay. In bon ti pé lay, alor, hein. Oui, oui. La, ou pé mèt tout parske ou rézèrv pa in pé lay pou mèt dan rougay mang, ou non ? Non, non. Non, i mèt pa lay dan rougay mang, hein. Ah, i mèt pa lay dan rougay mang. Ah, mé zamé, zamé, zamé. Donk, i pé mèt tout son lay andan la, hein, dan son kari poison, hein. Ah, voilà. La koulèr lé bon, hein. La koulèr lé bon pou linstan, hein. An fèt, la, hein, sé luil ki kont. Fo, hein, ouais, kari poison, fo mèt pa luil la, i akros. Ouais. Hein, i fo mèt in ti pé luil kan mèm, hein. Oui. Voilà, hein. Li kol pa tro osi, hein. Épi la kuizine kréol la touzour été in ti pé lour, hein, in ti pé huileux, hein. Oui. Hein ? Voilà. Parske in bone kuizine kréol, si na pa luil, sé pa in kuizine kréol, hein. Kréol la, li èm son luil, li èm son luil. Ah, ben oui, si na pa luil, hein. Si pa luil, li konpran pa tro. Apré, la, in pé d'moun i mèt in ti pé tro. Oui. Hein, fo mèt zis sak i fo, konm ou la fé la, la. Zis konm i fo, pa tro, hein. Lo poison i kol pa. Lo poison i kol pa, hein. Voilà, voilà, hein. Voilà, hein. É la, nou la arivé la. Gard kisa lé la. Ah, sa va. Krishna, koman sa va ? Bonjour, ça va, ça va ? Sa va ou mèm ? Hein ? Alor, dèk ou ariv konmsa. Ah, zordi fé pa rien, hein ? Non, mé ou lé an rotar, zordi. Lé an rotar, ouais. Ah, ben, lé bon, kan mèm, ou koné kosa i manz ? Sé pa, mé kari poison rouz. Ah, ben, lé bon. Mé pa ninport kèl poison rouz, hein ? Kardinal, ou koné kardinal, ou ? Ben. Hein ? Lé bon, kardinal. Apré, na in ti, la fine fé lo ti kok o baba fig. Ouais. É la, sèl li té fé lo kardinal. Sèl li fé sa bien. Sèl li fé sa bien, li. É ben, sé madam par la, non, Alexia. Mé nou, zot dé la batay in pé yèr soir, kisa i koné. Lucia pa mèt vèrni. Sa domann, sa poz la késtion. Hein, domann ali, domann ali. Hein, domann ali. Hein, la domann osi, Alexia la mèt vèrni, donk di kou, son vèrni té pankor sèk, sé pou sa li la pa ni zordi. Ouais, pankor bien sèk. Pankor bien sèk lo vèrni. Pankor bien sèk lo vèrni, sé pou sa. Hein ? É la, tout de suite apré lay, tomat, hein ? Voilà, tomat. Lo piman, pa tout de suite, hein ? Non, piman, mi ash mèt dedan, piman. Ah, dakor. La, sé tomat. Tomat, ou mèt tout osi, hein ? Oui, mèt tout. Pa bezoin tomat pou rougay mang, hein ? Non. Mé bon, dakor. Voilà. É la, sa kouvèr pou ke, kouv la marmit pou ke lo tomat i kui in pé. Voilà, konmsa lo tomat i rann. Mé mi koné zafèr, moin, hein. Ah, ou koné, ou. Mi koné zafèr, hein. Ben, bientôt, ou bezoin mi vien parske ou koné, ouais. Ah non, non, mé fo ou vien pou mont amoin. Parske pa tout lo moun i fé parèy, ou koné. Oui, lé vré, sa. Li di, shakinn i anbras son madam a sa fason. Ben voilà. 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 La, kosa ou kont la, la ? Mi kont pa, mé tiens, la bèk. Sa piman kabri. Piman kabri. Eh. Piman kabri i donn bon gou, sa i donn lé... Ah, ou té, ben, in kari poison avèk in piman kabri dedan, la, lo gou i sanz konplètman, hein. Ah, lo gou i sanz. Ouais, é sa, ou lès ali a la fin oubien mèt ali tout de suite, la ? Non, mèt tout de suite, ouais. Mèt tout de suite, alor ? Tout de suite. Ouais, ouais, ouais. É in brèd osi, ou mèt in ti pé, Voilà. piman kabri dedan. Voilà. Té, lo gou lé pa parèy, hein. Ah, lé pa parèy. Regard piman kabri la, koman i lé. La, i fo pa la marmay ki lé la, la, hein. Non, ben. Fo pa la marmay. Fo mèt in pé. Enfin, kwak, moin, mi koné marmay i manz kabri, moin, marmay, enfin, i manz kabri, i manz piman, hein. Non. Oui, oui, hein. Ben, sa, sé kékshoz i fo aprann marmay dopi tan pti, sa. Ouais. Manz in pé piman, hein. Voilà. Voilà. É la, sa razout tout sa dedan tout de suite. Oui. Konmsa. Oté, ben, erèzman, mi di, ouais, pa tro marmay zordi, hein. Ékout la. É ben, donk, ou fé in gro plan la dsi, la. Krishna, vien oir sa, Krishna. Gard piman kabri. Gard piman kabri dedan. Ouais. Hein ? Néna piman por apré. Piman por, voilà. Ou razout safran. Pi mèt in pé dedan. Pi mèt in ti pé safran la, hein ? Safran dedan, voilà. Ouais. É la, lo tomat, lo zoignon, lay, zinzanm pa ankor, hein ? Zinzanm la fini. Fini razouté ? Fini. Eh, ma parti téléfone in ti kou lot koté, ou la razout tout. Oui, ben, eh ben, non, mé oui, ou pé pa atann amoin, hein. Pé pa atann aou. Mé moin, sa, sé mon téléfone, i sone tout la zourné, sé pou sa. Hein ? Ouais. Si mi sa atann aou, sa bril, li. Bah oui, é kosa ou néna dan la min laba la, ou kashèt konmsa la ? Ah, sa, sé... Ou la pèr mont demoun ou koi ? Non, non. Ou la pèr Asso Freedom, i fé ankor in polémik dési ou koi ? Non, sa sé in téknik ke Julie toultan i domann amoin koman i fé sa. Hein. Sa mi fé konmsa la. Koton mili, hein, koton mili, hein. I poz dési. I poz dési, omoin konmsa. Sa i atandri, mi gingn ramaré apré. Ou gingn ramaré ali apré. Voilà, mi ramaré, é la, poz dedan apré, konm in bouké garni, hein. Voilà, apré kan fini, mi tir ali dedan apré. Mé bon, Krishna, Krishna, vien, mi mont aou in afèr. In astis, regard sa. Kosa li fé avèk son koton mili. Hein ? Li poz sur la marmit, li ramoli in ti pé. Ansuit, li gingn fé in né dedan, li fé konm in bouké garni, é li larg dan la marmit apré. Mé sa, pa la kuizine fransèz, sé sa ? Komans pa la. Komans pa la. Non, li inov, la, li inov in pé osi, hein. Sa, sé in inovasion. Oui, bon. Apré, sé lo gou i kont. Sé lo gou ki kont. Sur la kouvertir marmit. Sur la kouvertir. Parske la, dan sa, sa kas kolé. Ah, sa kas kolé. Sa kas kolé, hein. Mé lo but, sé sa, sé ke li kas kolé. Fo li kas kolé, zistoman. Fo pa li, donk, o kontrèr, fo pa li kas. Fo kan li tann la, li gingn ramaré, li gingn fé in né dedan. Li gingn fé in né. Fo pa lo koton mili i fann partou dan lo kari. Parske i fo fé in né. Dakor. Ou la déza fé in né dan lo moushwar ? Oui. Kan ou té oubli in afèr ? pou pans a lafèr. Mé apré, la, néna in sistèm avèk le bransh, mèm ou gingn fé le né dirèk. Mé sa, mé tan ki lé shofé, lé pli tann. Ou réponn pa moin, la. É ou la fé in mousa, parèy lontan, parèy mèm vié matant lontan, té marsh avèk mousa, i fé in ti né. Ouais, non, non, di konmsa, oubli pa donn in ti moné out nevé laba, i atann la, ou, parske sinon sa, li manzra pa kan li va alé lékol. Donk, pou pa oublié, ou fé in né dan out boushoir. Lé vré ? Lé vré, fé in né dan out boushoir. Voilà. Ah, moin, mi koné té mèt larzan dedan, fé in ti né. Mé konm nou, nou la pa soutien-gorz. Non, bin, la, mèt dan soutien-gorz. Lé bon. In ti bonzour tout le moun, hein. Lé bon. Sé pa in gran pèrsone. Poison lé bon, la. La, sa la dedan. La, sa la dedan. Kraz dedan, dousman. Bien trankil. Ah, la, lot sos, la. Ébin, alor, sa pas in kou d'kuiyèr ladan. Hein, é rienk sa mèm. Vien oir sa, vien oir sa, hein. Mé bon, amenn pa zot vèr avèk zot parske i fé mové zanr, hein, parske, mé ou la vi la sos la, koman i lé ? Sa i san bon, hein ? Avèk son piman kabri dedan, hein. Ah, piman kabri dedan, alor. Sé sa ki donn le gou, hein. Bon, la, avèk le koton mili k'ou la vi talèr, ou la mèt shofé in ti pé su la kouvèrtir marmit. Ou sa fé in né avèk, hein. É donk la, kan ou fé le né konmsa, ou di, oubli pa, aswar, kan mi rant la kaz, fo mi fé in bizou a Alexia. Ouais. Hein, parske donk, ou la fé in né dedan pou pa oublié. Voilà. Voilà. É ou la dedan. Konmsa. Voilà. É la, ou koup pa li an ti morso, la, pa dedan, hein. Ou lé abitié fé konmsa, hein. Voilà, talèr mi tir. Ou la vi koman li fé avèk son koton mili ? Sé zoli, hein. Eh, na koton mili an Frans ? Oui, lé la. Bonpé, hein. Koriand. Oui, koriand. Voilà, koriand. Apré, i vann bon marshé. I vann bon marshé ? Ah oui, 90 santim le paké. Ah, mé konm isi, hein, défoi, i ariv a 1 éro mèm. Isi, moin shèr, non ? In pé moin shèr, hein. Anfin, moin shèr, non. Le gou pa parèy, hein. Le gou pa parèy, hein. Le gou koton mili isi, voilà, par laba, pa parèy. É la, regard koman li dépoz délikatman le poison dedan. Mèm kan li la dékoup le poison, la, li refé la formasion du poison, konmsa. Ouais, bon, pé intérésan osi. Solman, hein. Non, mé kan mèm, non, mé fo dir. Non, mé atann, ou la vi koman li fé sa ? Hein, hein. Sé konmsa, ouais, lé sir, lé sir. Ah ouais, in ti pé, in ti pé. Mi vé pa dir la kaméra, mé Krishna. La, li di amoin, sé moin di sa. Ah ouais, ouais, ouais. Hein, bon. Parske in instan la, hein, kan tout le moun, voilà. Oui, non, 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 mé trè bien, in ti pé intérésan dan la kuizine la, hein, i rann sèrvis. Parske regard lé gran kuizinié, koman i anploi dé mo trè konpliké, défoi, pou dir aou solman in piré de patat. Nèspa ? Solman, Jean-Claude, Jean-Claude, zordi ou lé méshan su moin, su moin. Mé pa, mé, non, non, mé pa, mé non, mé ou doi in afèr, Bernard. Ou doi in afèr. Sé in kou monté, Bernard, alor ? Non, non, mé ou la fine pèy out dèt ? Ba, fini, oui, mé, ba, oui. Non, non, mé mi ésplik azot, mi ésplik azot, hein. An fèt, si ou vé, la, hein, Sully, li la fé tout zépis. Mèm lé zépis de Bernard. Sé vré ? Oui, parske an fèt, zot la fé in pari, Sully la pèrd. É la di konmsa. Donk, du kou, i fo absoliman ke sé li ki fé tout zépis. Bernard la di konmsa, li tourn solman marmit. Voilà. Donk, ou fine pèy out dèt. Ma fine péyé, moin, mon dèt. Hein, out dèt lé péyé, hein. Péyé, moin. Voilà. Lé bon, bien la, sé vré, hein, mi ramas pa mantèr, hein. Non, non, mé apré, mi koné pa, moin, de koi sa pèy, sa pari, hein. Non, mé sa, non, rant pa ladan, non, sa pa dir sa, non. Sa di pa sa, di pa sa. Pétèt té in Filipin, non ? Ouais, mèm pa. Pétèt mèm pa in Filipin. Mèm pa in Filipin, mèm pa. Hein, ou koné ou, Filipin ? La sézon létié fini. La fini, la ? Ah, donk, sa fini, néna ankor dé ti grap anlèr laba, mé sa fini. Ouais, mé le noyo lé gro, hein. Fine tro gro, le noyo. Ah, ouais. Ouais, ouais, ouais. Nou profit fé in ti big up tout demoun o Por. Lé bon. Tout mon bann kamarad o Por é tout demoun o Por, big up pou zot. Lé bon. É aktièlman, la pli tonm bonpé o Por, la. Hein ? Ouais, parske le, bin, lé bon, sa, moin, la savane sera vèrt. Konm i di, sé fé big up tout demoun su Lion. Dakor, ok. Gard, kari poison, frui. Mé bon, gard koman i tourn sa, la. Atann, ma fé in plan pli larz, voilà, la. Ouais, voilà. Fo li kol pa. É la, ou zoué kayanm. La, ou zoué kayanm. Ou la vi koman, ah, osi, défoi, ou zoué kayanm laba, hein ? Ah oui, mé poison, oblizé zoué kayanm. Oblizé zoué kayanm, hein ? Mé i tourn pa, sa. Lé bon. Sirtou in big up bann tanbourié Saint-André. Ah. Oui. Sirtou lékip GTSA. Jenn tanbourié Saint-André. É tout bann kamarad i... É ta pa la ni fé in ti prestasion pou sa. Lé bon, lé bon. Proshèn foi, zot i vien isi, hein ? Ah oui. Lé bon, alor, la, de tout fason, si ou ariv pa a zoinn amoin, zot i koné Krishna. Apèl amoin. Ah oui. Non, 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 mé éséy pa de kopié, hein, parske sa, hein, ma fine dépoz in brevé la dsi, hein, donk, pa bezoin kopié, s'il te plaît, hein. Lé bon ? Le sistèm lé bon. Le sistèm lé bon. Dakor, alor. Ah, lé tanbour, koman i apèl ? GTSA. Lékip GTSA. Ékip GTSA. JTSA. JTSA. Kèl tanp la ? Sé, bin non, sé in ti lékip anou mèm. Ah, dakor. In ti lékip anou, in ti asosiasion, bin. Saint-André, Saint-André. Lé bon, hein. Bon, marmay dakor avèk nou. Lé bon. É le jour la, sa va ésplik anou in ti pé tout sé kod ke néna dan lé tanbour malbar, hein. Nou va ésplik azot koman i mont in tanbour, nou va amenn la po. Ah, sa va mont anou tout sa. Oui, non, mé la po, bin, nou kontinué sa la proshèn foi, alor, lé bon ? Pa de problèm. Lé bon, alor, ok. Eh, ou la vi koman, ou sera la. Lé bon. Ou la vi koman la popilasion tamoul de La Rényon, hein, avec des jeunes de plus en plus, hein. Ben, il faut, ce sont les jeunes, hein. Ah, oui. Hein, é i fé plézir, Krishna, ou la vi ? Il faut, on a toujours un suivi, il faut, il continue cette tradition, hein. Voilà, voilà. En tout cas, nou lé sir ke pandan dé ou troi zénérasion, hein, la religion tamoule sera pas perdue. Ah, sera pas perdue. Hein, surtout avec zot. Ah oui. Hein ? Jamais, jamais. Hein, ça, c'est sûr, hein. Lé bon, hein. En tout cas, il faut des parents pour inculquer, ah oui, zot, une certaine, Ça, c'est grâce à papa, ça. Mais bien sûr, bien sûr, bien sûr. La famille est importante. Ah oui. La famille est importante, hein, lé bon. Très important. Lé bon. La, kosa ou la fé avèk se torshon la, la ? La, le torshon, ma mèt mang dedan pou, mang bati déza. Ouais. Pou pa li mèt dedan torshon. Ouais. Pou pèrsé. Tir le ji. La ou sa pèrs ali, ou sa mèt ali sèk, la, hein ? Voilà, ma rins in ti pé parske lavé gro sèl dedan. Ouais, ouais. Ou la rins in ti pé dabor. In ti pé mèm. Hein, voilà. Voilà. Hein ? É la ou sa pèrs ali konmsa pou anlèv tout le ji, dolo, hein, parske in rougay mang avèk dolo dedan, lé pa bon, hein. Voilà. Lé pa bon, hein. Ouais, ouais. Voilà, 5 minit, pou pèrsé, pou pèrsé, hein. Ah ouais, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà. Ma bien konpri mintnan, rienk poukoi néna rienk lo zonm i fé rougay mang. Madam i fé pa lo, non, parske na madam la, hein. Madam na fors, hein. Si ou mèt Alexia, té la, la. Alexia i fé aou, li, hein. Alexia, nou koz si ou, mèm si ou lé pa la, hein, pa grav, hein. Voilà, la, donk, fo bien pèrs ali pou vréman anlèv tout lo dedan, hein, ésoré, ésoré lo néna dedan, parske plis ou nora dolo dedan, é moin lo rougay mang sera mové, hein, sera pa bon, hein. Donk voilà, la, mintnan, de tout fason, li kol pa dan lo shifon. Li kol pa dan lo shifon, ou sekouy ali in ti pé konmsa. Ou fé sekouy ali, li sort an gob. Li sort an gob konmsa. É apré, la, ou sa ékraz ali in ti pé. Ou la vi se rougay mang la, la, pa in gout dolo dedan, hein. Ah oui. Parske dolo dan lo rougay mang la, hein, lé pa bon, pa bon, pa bon, pa bon ditou. Hein ? Ou la vi, in ti pé zoignon dedan. La, ou ékraz in ti pé zoignon dan la min konmsa, ou larg ali dedan konmsa. Ma vi ou fine fé out piman osi de lot koté laba, ou sa larg out piman, hein, de sèl, mi koné pa. Hein, ah, ou fé diféran. Moin, konm mèt lo mang tranpé avèk lo zoignon avèk, Ah oui, ouais, sé sak ma di, Sulita la, nana kèlk pèrsone i fé osi sa, hein, avèk lo zoignon tranpé dedan, hein. Konmsa, sa fodré gouté in pé. Voilà. Lo zoignon i doi èt bien kroustiyan. Apré, sé lo mèm gou apré, hein. Ouais, apré, non, mé la, lo zoignon lé kroustiyan, alor ke kan ou mèt ali dedan, li vien in pé flat. Ouais. Li flat in ti pé, hein. Voilà. La, apré, piman. Apré, piman. Piman. Hein ? É ou rajout in ti pé de luil, pa bezoin, ou in ti pé, pétèt, non ? In ti pé de luil. In ti pé de luil. Konmsa, ou gard in kou mon poison, parske mi san... Ah oui, ou va gard in ti kou de poison la, hein, parske il est hors de question de laisser son poisson brûler. Ah, attention, hein. Voilà, il faut pas, il faut pas, il faut pas, hein. Voilà. Ah, gard sa, gard sa, gard sa, gard sa. Fé in gro plan la dsi, voilà. Oh la la la. Sa, sé in kari poison, sa, hein. Marmay. Ah, mé oté. Tourn, tourn pa, mé zot i koné dopi yèr ma pa manzé, hein ? Sé vré ? Bah, non, non, mé dopi yèr la, mé lé si shantié tout la zourné, ma pa gingn lo tan manzé. Hein ? Donk la, ouais. Ah, mi èm bien lo vandrodi midi, moin, défoi, hein ? Ah, osi, i èm bien manzé, on diré, hein ? É, bon, pa lo vant, koman i lé. Voilà. Bon, lé bon, é la, ou kontinié out machin, avèk piman, té la. Piman, té la. Out rougay mang, hein ? Rougay mang. Voilà. Lé bon. Mé de tout fason, la, in ti pé de sèl, in ti pé zoignon, in ti pé piman, la, sé tou, hein. Oui, sa mèm. Na pa bezoin plis ke sa, hein. Ben, na demoun i mèt vinèg dedan. Oui, voilà. Oubien in ti sitron pèrsé dedan. Voilà, sitron pèrsé dedan, oui, voilà. Mèt pa, ouais. On mèt pa. Ben, lé bon, alor. Bon, mé la, sa, ou rajout lo piman dedan. Lé bon. Épi mélanz in ti kou, épi apré, voilà, out rougay mang lé fé, hein. Voilà. Mèt pa bonpé, non. Mèt pa bonpé, parske on ne sait jamais, hein. Voilà. Ariel est avec nous aussi aujourd'hui, hein. Ah bon. Li pa, li lé avèk lé fiy de lot koté laba, é mi koné ke banna lé piman, hein, mé pa tro. Pa tro. Voilà. In ti pé de luil, hein. Luil. Zis pou atash ali in ti pé, lié in ti pé tout sa ansanm. Voilà. Voilà, voilà. É ou mélanz avèk la min apré, oubien pran in kuiyèr. Pran in kuiyèr, voilà, in kuiyèr, in kuiyèr, hein. Bon, mé la, sa, ou lé roi dé kuiyèr parske ou koné kuiyèr konm la, la, hein. Lé in pé rar, hein. Parske demoun, a fors de manzé avèk kouto, fourshèt, la, la oubli lo kuiyèr. Oubli lo kuiyèr. Ben. Voilà. Apré, mi gout de sèl apré. Gout de sèl apré. É si oka i mank, ou na de sèl la. Voilà, lé pré la mèm. Voilà. Ben voilà, rougay mang, koman i lé. É in rougay mang avèk in kari poison, ah oui, lé top, hein. Ah oui. Sé égzaktoman konm in kari bishik avèk rougay mang. Voilà. Hein, hein. Très bien. Ah, mé gout, si i mank de sèl, mèt de sèl. Lé bon. Ah, i mank de sèl. Mank de sèl. Ah. Bon, mé la, sa, ou rajout lo sèl. Ok. Épi lo rougay mang sera bon. Hein ? Voilà. Ou la trouv de sèl fin. Oui. Oui, parske té ékri desi. De sèl fin. Hein ? Dopi talèr, pa trouv de sèl fin. Parske té pa ékri desi. Fo li lir. Ben, i fo lir desi. Voilà, in ti pé de sèl. É voilà. Li lé bon. In ti pé de luil dedan. In ti pé d'luil, ouais, apré in ti pé sèk la, hein. Ouais, ouais. Fo adousi ali in ti pé. Luil, li adousi in ti pé. Mé zamé dolo, hein. Non. Ou pé pa anlèv dolo épi razout dolo. Lé pa posib. Ou fé sak i apèl in non-sans la, hein. Voilà. La, lé bon la. Bon, bin, bon, nou artrouv in instan, parske mi pans k'in instan nou manz, lo poison lé prèsk bon la, non ? Fini, lo poison prèsk bon. Voilà, bin, lé bon la, OK. Sa i parí pa dan lo tan, sa. Sété moin, té an pa pou dir avan. Ah, bon, ma chérie, n'est-ce pas ? Kosa ou fé la ? In ti sos sitron. Sos sitron. Ah, avèk karot dedan ? Karot. Ah, sitron, karot, piman. É pom vèr. É pom vèr osi. Ah ouais, ou la amenn in ti pom vèr konmsa. Mé té kalkil té sitron vèr, moin. Non. Néna piman kabri osi a koté. Piman kabri osi a koté. Ah ouais, ouais, ouais. Fé dé ti bransh kotomili dedan. Ah, ou mèt kotomili osi partou ? Ah, kotomili partou, ouais. Ah non, mé ou apèl pa Jean-Claude Coindin, ou ? Non, pa ankor. Pa ankor. Pa ankor. Ah bon, dakor. Bon, bin la, sa va, ékout, in ti sos piman in pé mélanzé, hein, avèk dé tomat, non, pa dé tomat, du sitron. Sitron, karot. Karot, pom vèr, zoignon, piman kabri é in ti pé d'sèl, é in ti pé d'sèl, kotomili. Kotomili, voilà. Mé non. É, ou koné, isi, néna in problèm. É kan la fine fé kui la viann, fé kui tout, mé lo sèl, sa fé toultan oubli, sé do ri. Do ri. Sé inkroyab, hein. Bon, i mank do ri, bien sir. Hein, i mank do ri. Mé si Kanal Austral, toultan, i oubli, i mank pa do ri, hein, i oubli do ri. Ouais, ouais. Koman nou, é koman nou, toultan, nou manz pa do pin, nou manz kréol, i manz do ri. Ba oui. Ouais. Hein. Mé nou oubli lo ri. É pourtan, li lé blan. Mé okin problèm avèk blan. Zordi, pa fé piman blan. Non, pa fé sa. Pa fé piman blan zordi. Bon, mé la, sa va mèt lo ri, alor. Alé, bon, alor. Mé sa mèt lo ri, hein. Ouais, sa mèt lo ri, sa mèt lo ri. Sé pa bien, la, bien, la, i profit. Ouais. La, li anvoy marmay sort an Frans mèt do ri. Ouais, ouais. Mé sa, son travay, non, mé li vé dir amoin, sé li sa mèt do ri o fé. Oté, bien, até. Non, non, mé do marmay la osi, doi rien a fèr. Mi koné pa, moin. Parske aparaman, a shak foi, néna kèlkin i vien isi, sa fé in afèr pou Bernard. Ouais. Bernard i di amoin konmsa, mé marmay la néna in dèt avèk moin. Non, mé li parèy la, sinon, li va pa koman li komann domoun, gard, li va domoun, gard. Aou, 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 Krishna, hein ? Sé pa sa. Bon, ma alé oir in kou kisa i mèt do ri o fé, alor, hein. Eh ben, Bernard, ou la trouv kèlkin pou mèt do ri o fé ? Ben, an fèt, zordi, sé mon zour de shans. Oui, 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 non, mé nou, parèy, toi, ou na dé dèt anvèr ou zordi, la. Tout domoun i fé tout zafèr pou moin, i fé pa rien. Eh, parske Bernard la fé tro fé. É donk, la, kala ou mèt do ri o fé ? Eh, la di koman, boug mon kari. Hein. Mé pèrsone i manz pa do ri, alor. Ba oui, voilà. Mé talèr, la, mèt dan pla, mé rienk kari, hein. É mé pa do ri, isi, a shak foi, i oubli do ri. Sé vré ? Ben, a shak foi, hein. I oubli mèm sa. Ben, i oubli, oubli, ben, i oubli, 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 hein. Mé o fèt, lo pli inportan, kan Charline lé la, non, hein. Ah, kan Charline lé la, non, i oubli pa do ri, hein. Kan Charline lé la, oubien Edwige, oubien, kisa ankor i fé ankor do ri isi ? Hein. Julie. Julie. Ben, hein, hein. Julie, dan fon laba, la, li apèl amoin, hein. Ah, li apèl aou, hein ? Ben, non, ben, li apèl in ti pé. Bon, ben, mi lès azot alor, parske, lé bon, lé bon. Non, non, Julie i apèl amoin. Sa, sé, ah, nou na dé bon ri osi laba an Frans, hein. Oui, nou na, hein, nou na dé bon ri laba an Frans, hein. Lé shèr, do ri, hein. Lé shèr ? Ah, oui. Ah bon ? Konbien i kout lo kilo do ri laba ? 45 éro, in bal, 10 kilo. Ah, i fé 4,50 éro lo kilo, lé pa shèr kan mèm, La Rényon lé parèy. Défoi, ou pèy in kilo 6 éro. 6 éro in kilo ? Isi, 23 éro 10 kilo, hein. Ah ouais ? Basmati, 23 éro 10 kilo, hein. Ouais, parske nou manz ri isi, nou, hein, sé pou sa. Néna in diférans ant 45 é 23. Ouais, mé i paré ou ashèt in kabri laba, i fé 80 kilo, ou pèy 50 éro. Non, 40. 40 éro in kabri ? 40 éro in kabri. In kabri. Donk, lé pa mantèr, alor, sèt banane. Pa mantèr ditou. Dé Jean-Paul. Non, non, Jean-Paul Ivara. La di amoin konmsa ke 50 éro in kabri. Atansion, kritiké. Non, mé lé vré, isi, la. Eh, isi, la, bann moun i soign kabri, la. Banna bann bézé, alor. Non, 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 lé pa parèy. Épi lo gou lé pa parèy, sé pa lo mèm kabri. Lo gou lé pa parèy, alor. Lo mèk, sé kabri gran. Non, non, épi la grès dedan, isi, hein. Lo gou lé méyèr. É sé vré ke ou ashèt in kabri 40 éro laba ? Ouais, mèm défoi, mèm 30, ou pé ashté. In kabri, é konbien kilo i fé ? Ah, ben apré, koné, kan ou fine divizé, apré, in ta in kabri, hein. Hein. Kan lo kréol la manz son bout kabri, li lé kontan, li. I vann antié ? Vivan ? Apré, i vann antié osi. Antié, par kont, moin shèr, sé 20 éro, mi kroi, antié, kan fine tué. Ah bon ? Donk, sa va shèr a koté, mèm lagno, lagno parèy. Hein. Donk, lé gayar i viv an Frans, alor ? Ah ouais, pran pa labitid la-dsi. Ah. Oui, la nouritir pa shèr. Mé la vi lé konpliké. É la vi lé konpliké. Lafrik lé an gèt osi. La di la nouritir lé pa shèr, mé la vi lé konpliké. Lé konpliké, parske kan i ariv livèr, i fo ou shofaz, kan i ariv lété, i fo ou la klim. Ou lé bézé mèm, hein. Ah la la. Bon, mé mi lès azot, zot ri isi, hein. Ouais, mèrsi. Bon, malérèzman, ou rant aswar, ouais. Sa va, sa va. Mé bon, hein. Mont amoin in ti kou d'bra. Hein ? Mont amoin in ti kou d'bra. Ah, sa, lo non mon sèr, sa. Lo non de sèr. Ouais, Inaya. Ah, fé ali in ti koukou, donk. Eh, koukou, Inaya. Ah, voilà. Lé mignon. Alé. É voilà, lo ti rougay lé bon. Hein ? Eh, lé koloré, lo ti rougay, hein ? Ben, ouais. Ben. Mon ti rougay, lé intérésan, konm i di. Bah oui, é souvan ou fé sa ? Hein ? Souvan ou fé in ti rougay konmsa ? Souvan ou fé konmsa, ouais. É sé pou sa ou la amenn dé karot. In karot solman, hein ? In karot. Ma amenn dé karot, mé an kantité, plizièr pèrsone. Voilà, hein. É in demi pom. Ou pa mèt in bonpé pom dedan, hein ? Non, pom vèr. Ouais, in demi, anfin, in kar. In kar. In kar, atann, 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 ma alé voir in kou la. Regard la. Ouais, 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 ouais. Ou la pa itiliz tout, hein ? Non. Voilà. Hein ? Bon, ben, lé bon. Bon. É, alon manzé. Ah non, non, mé oblizé atann do ri kui. Atann do ri kui. Bon, ben, poison la fini, tout la fini, hein. Tout la fini la, lé bon ? Mank do ri. Ok, ben, lé bon alor. Lé bon. Dans un instant. Allez, un instant. Oui, ça va ? Ça va, on mange enfin. Voilà. Le riz est fini. Là, on vous sert, voilà, donc on a nos invités avec nous, hein, qui viennent d'arriver ici, qui nous font le plaisir d'être avec nous aujourd'hui. Nou akèy par rapor a mésyé Marichi, voilà. Ah, ben, avec plaisir, avec plaisir, hein, avec plaisir. Comment ça va, toi ? Bien. Wilson, non, Luigi. Oui, Luigi. Luigi, t'as une belle coupe, hein, de cheveux, hein. C'est qui ton coiffeur ? C'est un camarade. C'est un ami de ton frère, voilà. Voilà, en tout cas, ben, et tu manges pas beaucoup, toi, hein ? Hein, voilà. Lui, il goûte pour voir par rapport au saveur. Il voit, il voit. Julie, t'as vu qu'avec les enfants, je parle français à chaque fois. C'est pas normal parce qu'après, les enfants, ils vont pas apprendre à parler créole. Mais s'ils le savent, ça, c'est en eux, ça. C'est la tradition, ça. Lui, il goûte de tout, comme on dit, la tradition, lé bon, lé bon, alors. Alors, lé konmsi nou lé la kaz isi, ou la pa tro fin, la, hein ? Hein ? Voilà, c'est pour ça qu'on la prend un petit peu comme ça. Lé bon. Bon, ok, alors, lé bon. Merci, merci, ok. Merci. En tout cas, nous, on va parler un petit peu tout à l'heure d'astrologie. Oui. Hein, et puis après, on va parler du futur. Hein ? Oui. Parce que il faut parler au temps présent pour mieux connaître son futur, il paraît. D'accord. Hein, Julie, on va parler du futur tout à l'heure. Tout à fait. Avec plaisir. D'accord ? Hein, en tout cas, bon appétit. Merci. Merci à tous les cuisiniers, hein, avec le cari poisson. Ils sont deux, on va les appeler aussi quand même. Ouais, ouais, avec le cari poisson, avec le porc fumé. Eh ouais, mi parl fransé, moin, pork fumé. Hein, mi gingn pi di boukané, moin, mi di pork fumé mintnan, hein. Baba fig, voilà. Et puis après le poulet baba fig, hein. Exactement. Voilà. Donc, voilà. Nou retrouv proshèn foi. Bon appétit à tous. Merci. Ou di pa orevoir. Eh, gros bisous à tous. Hein, li di pa orevoir, li. Ben, mi èm azot for. Ah ben, oui. Et à bientôt et bon appétit. Lé bon, voilà, fé in ti pé la poupèt. Pou 40 ans, sé koté moin. Allez, nou retrouv la semaine prochaine. Allez, allez. Avec ou san Pocahontas.